was looking for some trouble, you were looking alright. Every time you said a word, I was staring at your lips. I don't think I've ever been so close to a love like this. I never met someone like you. I never felt this way, ooh. I would take potions, cross oceans, you could take it all away. I would take potions. Sipping on a little something, I've been sipping too much. I just poured myself a double and I'm thinking about us. Every time I see your face, I think of what I lost. How could all the little moments that we had be so far gone? I never met someone like you. I never felt this way, ooh. I would take potions,
Góða kvöldið og verið velkomin í úrslitakvöld Marvel Rivals almenna bikarsins. Já, ég heiti Óli og ætla að vera með ykkur í kvöld og með mér er hann Mattías. Vertu velkomin. Kvöldið? Þú betur þekktur sem Funky Microwave. Já. Svali. Já, í svölunum. Svölunum, já. Og við einmitt erum að fara að fá hörkuleiki í kvöld. Við erum að, eins og ég segi, þetta er úrslitakvöldið. Þetta er síðasta útsendingin okkar og það er SCO gegn Jötun og svo er það Dusty sem að bíða eftir sigurvegara þess leiks og sá leikur verður klukkan 8 en skulum bíða aðeins með það og förum aðeins yfir í Jötun SCO. Þetta eru liðin í öðru og 5. sæti í deildinni. Já. Þetta er svolítið mikill munur hérna kannski á milli en það var eitthvað stór stökk sem Jötun tók þarna fyrir lokin. Já, þeir bara, já, glænýtt lið og svona kannski bara voru að móta sér saman ennþá og eru að ná svona kannski eins og þeir eiga að vera eða þú veist, já. Koma öðrum á óvart. Það kom alveg vera óvart. Þannig að, en já, og á móti virkilega sterkur liði SCO sem auðvitað búið að vera bara ofarlega í Hero Shooters, bara þetta eru bara gæjar sem eru búin að spila hana leik bara í, eða sko, Hero Shooters leiki í meir en 10 ár. Þannig að kannski, já, liðin sem voru að koma saman núna kannski ekki búin að spila jafn lengi saman og mögulega önnur lið. Nei, algjörlega. Og það sést alveg. Og þarna fáum við einmitt upp úrslitakeppnis töfluna eins og hún var og þarna sjáum við einmitt Dusty fóru 2 leiki 3-0 að sinni leið að úrslitunum. Og svo erum við með hérna Jötun fóru í gegnum lúsersbracketið unnu bæði Grindavík og Svalan til þess að fá að keppa við SCO núna. Alveg með þó nokkuð öðrugum sigri. Já, þetta voru, ég leita ekki út fyrir en eitthvað nýtt Jötun lið sem mætti í úrslitin með að við hvernig þetta var deildarlega séð, lentu þetta í 5. sæti en eins og ég segi nýtt lið og átt ennþá eftir að pústa sig saman. Við vitum uppröðun hjá Jötun, það eru sem sagt Mundulundi, Primal Complex, Goggis, Fes, Freyr og Rúnsi. Vitum raun og veru ekki nákvæmlega hverjir eru hjá SCO. Nei. Við vitum að það er Anduriel, það er Frankie Boxing. Já. Meira er ekki, nei. Þeir eru á staðnum, einhverjir nefnilega. Jötun strákarnir eru allir nema einn hérna í húsi og sömuleiðis eru SCO einhver staðar hérna. Liðin eru að koma sér í lobby og við byrjum á Hell's Heaven sem er gamalt map. Kom út í release þegar leikurinn kom út fyrst. Einmitt. Og það sem sagt getur hentað nýjum liðum verð að spila á gömlum uppunum af því að liðin sem eru búin að vera lengur að eru búin að æfa betur þessum upp. Já. En það var, mér sýnist þér að komið ljós hvað liðið fyrir SCO er. Það er allavega Anduriel og Frankie Boxing, Denso, Frosty, Graceful Idiot og Thunderthor. Já, þetta er svolítið bara það sem við höfum verið að búast við frá þeim á þessu tímabili. Þeir sem hafa flesti spilað. Já, þetta eru þeir sem hafa spilað flestu mínútur leiki fyrir þá. Þannig að þeir eru að stilla upp sínu sterkasta liði og þó svo að Jötun svona á blaði séu kannski ekki mjög góður sterkur andstæðingur að þá eru SCO strákarnir ekki að taka neina sénsa þegar úrslitaleikurinn er handan við hornið. Þeir vilja ekki missa honum. Nei, alls ekki. Enda, þú veist, ég er búin að segja hérna í útsendingum áður, þetta er næst besta liðið á Íslandi. Eftir besta liðinu á Íslandi. Þannig að þeir eiga heima þarna og liðin eru ready og við erum á leiðinni inn á Hell's Heaven. Ég persónulega, þú veist, blendnar tilfinningar fyrir þessu mappi. Já, þetta er mappið sem var með flestum breytingum í miðju mappi. Já. Sem hefur mjög mikil áhrif á hvernig það er spilað. Algjörlega. Og það er, þetta er sem sagt bara formsatriði að liðin, þetta er sem sagt nýja kerfið okkar að liðin fá að velja inn í leiknum. Við þurfum ekki að treysta á að skipta mappið. Þetta er frábær breyting frá Rivals. Já. Þeir eru að hlusta á okkur þó svo að það séu einhverja breytingar sem vantar ennþá en
og þarna sjáum við mitt uppstillingarnar á báðum liðunum. Við vitum reyndar ekki hver er að spila hvað en Nei, þarna fáum við það einmitt upp. Þetta svona ætti sirka að vera rétt. kemur lítið á óvart. Allavega ofalega. Já, Frankie Boxing og Denso kemur ekki skrítið að þeir séu á því sem þeir eru. nei, Andúriel og Þeng, veit ekki. Angela Bann kemur auðvitað öllum alveg bara já. blákalt á óvart. Frankie Boxing eins og á nefa bara með betri Angelu spilurum í Evrópu akkurat núna. Já, mér finnst það þetta Andúriel skrítið, hann skildi setja inn tank. Hann er eitthvað að, Það er eitthvað. já, það er Venom Protect frá Jötun, sjáum það Primal Complex er að hofvera Venom. Búin að spila mikið Venom undanfarið. Já, mjög. Þetta er komp sem að Jötun pikkuð upp í raun og veru bara fyrir úrslitakefnina. Já. Ekki eitthvað sem að þeir voru að vinna með. Nei, var þetta kom líka eftir season 4.5 þar sem að Venom fekk buffið. Jú, sjáum það einmitt að það er Rocket sömu leiðis og það er lokið tekin út. Hetja sem að þeir hafa verið að spila í Jötun en það er nú reyndar svolítið síðan. Ekki, það er Mantis út. Mantis. Við viljum ekki sjá Andúriel Mantis nema við höldum með Andúriel Mantis. Það er svolítið svoleiðis. Kemur annar Protect, spurning hvort það sé, það er Rocket, það er Animal Backline sem á að tersa svolítið á hérna hjá Jötun. Það er mér sem hjálpa. Og sömu leiðis, þeir taka undir það. Enda besta hetja í leiknum akkurat núna er Jeff. Já. Adam tekinn út. Já. Það er verið að algjörlega stúta triple support með Mantis, Adam og Loka. Já. Það er ekki í boði. Helst ekki. Það er hella, já, þetta hella Namor teimi, þetta team-up er alveg rosalegt. Mjög sterkt. Og það er bara að þú verður að spila það eða þú verður að spila það og vera betri á því. Annars bara ertu svolítið á undirfótunum. Sko. Já. Sjáum að SEO er að lokka inn. Þeir eru með sömu baklínu. Við erum með Denso á hölkinum sem að er örugglega mest spilað að hetja Denso ásamt Venom á þessu tímabili. Já, það er þó nokkuð mikið sem hann spilar en að vera Venom og Hulk er fremstjörn, hann er mag líka. Já, en ég held að það sé sterkara Hulk og Venom í hann. Hann er virkilega allavega erfiður við að eiga á þessum Hulk þegar hann kemst upp með það sem hann vill. Það spurning hvað Jötun gerir í því að koma í veg fyrir að hann fá að spila því að auðvitað er Hulk í grunninn einn og sér alls ekki sterk hetja svo leiðis. Hann þarf svolítið aðstóð og hjálp andstæðingarna til þess að vera að virka. Hann er með Jeff með sér, með Long Range Heal. Já, og með Rocket sem vil leiðis Long Range Heal. Teleport frá Andúriel, spurning hvort hann haldi þessu eða ekki. Sjáum það Primal Complex er að setja upp í dive, hann veit af þeim. Sjáum að SEO eru búin að koma sér betur fyrir á punktinum ennþá. Jötun þurfa að koma sér í gegnum þetta sjó. Get ekki bara verið að standa í þessu, sérstaklega það sem að Groot er að setja upp veggi og þarna kemur einmitt Frosty á. Daredevil tekur út einn fáressið en eru bara of fáir eða hvað. Eru að svara hérna Jötun, Fesur er virkilega lágur, góð dæf hérna. Andúriel hjálpaði Frankie Boxing á Groot að klára þetta. Andúriel langar í meira, ætlar að fylgja þessu eftir. Mundulundi stendur hérna. Keikur ætti að lifa af. Fes heldur sér á Phoenix. Heldur hann takir Groot-vegginn niður? Ég held að sé hugsun. Já, ég er sem idiot þarna að bara farma fær dæfið þarna frá. Þarna sjáum við hversu sterkur Jeffin er þegar hann er dæfaður, sérstaklega þegar það er eitt saman að dæfa hann. Þarna tekur Frosty einmitt út
Brúnsa er tekin út fyrir það aftur er Frosti að treyta lífið sínu fyrir eitt pick sem er svo ressað. Hvað gera Jötun með þetta núna? Kemur út Frankie Boxing og Brúnsa tekur hann bara út þarna snemma. Exile á Mundalunda sem er að reyna að taka út Denso. Denso þarf að bakka út. Kemur út Amplifier frá Frey til þess að reyna að kloka þessum fætirna. Sjáum það 54% hjá SEO alltaf há prósenta og eitthvað sem gerist oft einmitt í fyrsta kappi á Domination. Mappi breyðist, það er spurning SEO heldur sínu. Eru að fá fullt af últum, vantar bara Frankie Boxing. Jötun sömuleiðis með 5 últumir, núna þurfa liðin ákveða hvernig þau ætla að gera þetta og Frankie Boxing fer bara alltaf fram inn og Fes tekur hann út af það stemma. Fes kemur sem últi til þess að taka út þarna frá Thunderthor. Frankie Boxing er restaður af Thunderthor, eru allir brennandi þarna frá Fes á Phoenixinni. Hvað geta þær gert með þetta? Greiðs og Litjótna er engu vel gert. Frosti tekur alltaf út Goggi sem fær restið. Frosti hvergin er hættu, tekur út Fes líka. Goggi sem fær hann inn núna með últið. Nær helling inn í þetta, kombóða með Meteor frá Mundalunda til þess að reyna að halda Gogga á lífi. Nær samt ekki að fá resetin sem að þarf þarna. Frosti kemur með últið núna. Er ekki að ná neinum með þetta, þeir eru að kæta þetta vel. Standa Denso reyndar er að refsa skaðanum. Allan tíman er Jötun með punktinn og fætinn hentar þeim þess vegna vel. Hún sé þarna virkilega lár, Hulk vill ná honum, nær honum ekki eða hvað. En er Jötun með punktinn, komur hér 71%, virkilega velgerð því að Primal Complex tekur út Thunderthor, vantar núna eitt supportinn. Greiðs og Litjót getur staðið bara þarna lengst í burtu og vera að híla það og halda þeim öllum uppi heilbriðum á Jeff. Gera það sem hann gerir best, þarna kemur dæfið frá Primal Complex sem er ekki nóg að koma bæði supportúltinn út frá Jötun sem svar við Frankie Boxing þarna. Nær Strange út, treyta fyrir það, spurning hvort að það borgi sig þarna því að Andúriel er farinn og er að pakka þeim saman á Winter Soldier, er alveg að detta í útmeirins þegar þeir er komið í 99% og núna ætti SEO að flippa punktinum yfir. Það er spurning, þeir eru samt komið langt á leið, það er hversu langt er ná lið halda sínum, það er engin breyting. Gætum verið að detta í síðasta 1,5 fætirna þar sem að þetta er að detta í 70% í SEO. Jötun færi raun og veru bara einn góðan fæt og einn svona TP stacker fæt hérna inn í SEO, þannig að þeir þurfa að reyna að ná upp úldónum sínum og vera með gott gameplan. Sjáum það, SEO fyrir framalega, Andúriel kemur út núna, nær tveimur inni að nær Fes og Goggas, fær resetið, nær hann einhverjum fleirum, nær Goggas aftur, fær resetið, fer enn og aftur, nær reynda bara báðum töngunum núna, ættu að lifa þetta af, en á sama tíma er punkturinn alveg þetta yfir til SEO og það er einhver meðlimur Jötun hins vegar á punktinum. Gott að hafi verið rúnsið þarna einmitt sem að er Primal Complex sem er einn á punktinum að reyna að gera eitthvað hérna. Mundalunda tekur Greiðs og Litjót, er þetta möguleiki hérna fyrir Jötun eða hvað? TP á point. Goggi Smith TP, óþólandi Greiðs og Litjót þarna uppi á Jeff, algjörlega ósnertanlegu, kemur úti núna, erfitt að eiga við þetta út á punktinum, nær þetta bara Venom inn í það þegar Denso reynda tekur út Goggis. Brúnsi svarar, kemur út risastórt últ þarna frá Frankie Boxing, þurftu allir að vera á punktinum, erfitt við að eiga. Mundalunda er að reyna, Freyr kemur út með Amplifierinn. Amplifierinn er virkilega lár, fær ekki mikið fyrir sinns nú þarna Freyr. Primal Complex er að detta í út, Goggis fellur, Andúriel sömu leiðis, sjáum það Frostið með út, gæti verið risastórt hérna, það sem að engin annar nema Primal Complex er komið með útu. Er enda tekin út bara þarna af Mundalunda, Mundalundi er á eldi, tekur út 2. Það er að nota búbluna, fær ekki híli þarna, Denso nær að fylgja þessu eftir. Goggi sem mættur aftur á Spiderman kemur út últi núna frá Daredevil. Frankie Boxing tekur út Frey, vantar híl núna hjá Jötun og þeir eru allir að falla og þetta er komið. Já, Primal ferðanlega er lokin af pointinu til að reyna að halda sér á lífi. Já, þetta er alltaf spurningin.
halda sér á lífi og Já, taka sensinn eða það er spurning. deyja á punktinum. Reyna að halda sér á lífi og mögulega komast aftur inn á punkt Já, í staðin fyrir að deyja strax á honum. Þetta var orðið svolítið tæft samt. En góð byrjun í Jötun. ef að þetta er það sem að koma skal, þá fögnum við því. 30 seconds before you attack. Get Þá ready. erum við mögulega miklu jafnæri leik heldur en að stöðutaflan segir. Spurning hvort að Goggis haldi sér á Spiderman fyrir þetta. Hún finnst það mjög skemmtileg að vera sérstaklega á þessu pointi. Að reyna Já, að taka fólk út það af. er möguleikin fyrir Spiderman er nefnilega fýtt þarna. Hann Spiderman er mest spilaði hetja Goggis, The battle starts in þó svo að hann hafi nú verið að dröllirið öllu hérna á 3, Moon Knight til dæmis. 1. All you need to do is catch Og hann ætlar að halda him. Spiderman hérna ennþá. Moon Knight er einmitt mest spilaði heitin á mótinu, en Já, kemur út annað TP hérna frá, Spotted back. sjá það Mundulundi lappar í gegnum TP-ið, eða var hann togaður, hvernig gerðist þetta? mér síndist hann að lappa út í gegn eftir að það var opnað. Vel gert hérna þá hjá Frankie Boxing og Goggis bara svara strax með úti, eða hvað, Frankie Boxing er bara samt að klóra í bakkar þetta fyrir það og þeim vantar ennþá Mundalunda og það munar bara svo mikið um að vera ekki með Magnetóin sinn þegar þú ert í svona teamfight. Goggis sem er tækifæri fyrir að taka hann út af. Goggis er að veiða, hann er að leita og tekinn virkilega lára þarna núna, þarf að bakka, Rúnsið kemur með ultimatið sitt út núna, Andúriel sömu leiðis, Rúnsið nær einum, tekur Rocket en er feldur fyrir það, Frankie Boxing, Denso og Greisuliti og fylgja eftir í núna með últanum sínum, Reyr ætlar að reyna að svara með sínu, Mundulundi sömu leiðis, það er fullt af últum að koma hérna út, Jötun vantar pikk, þarna kemur fyrsta pikki, það vantar fleiri. Þetta er resta strax af Thunderthor, góður BRB þarna Jötun með að halda punktinum. og Frosti var of stór biti þarna, Psylocke virkilega sterkur DPS. SJO hreinsar upp. Það er spurning hvort að Jötun breyti einhverju. Já, sjáum það BS er komin yfir á Winter Soldier, þar sem að Goggis fór yfir á Spiderman. Thunderthor með ultimatið sitt virkilega snemma. Spurning hvort þetta hefur verið missklikk. Jötun fyrir hann á bakvið, fara framhjá. Spurning hvað þeir gera eftir það. Fara lengri leiðina þarna til þess að reyna að koma þeim á óvart. Frankie Boxing með út, nær þremur inn í þetta, nær þeir að fella, ná að fella alla þrjá, gott follow eftir þarna frá liði SJO með Frankie Boxing og þetta ætti að vera auðvelt clean up fyrir þá núna. Primal einn eftir, feldur af Thunderthor. Og það er strax hoppað af Spawn. Capture progress has passed Ekki Strange en þá spurning hvort það sé TP í boði. Já. Mundulundi horfir main, ekki hrifinn af því að fara main. Hvað gerir hann hérna? Fer upp hægri, rétt ákvörðun. Þurfa að koma sér inn á punktinn án þess að fara í gegnum þetta herfilega choke þarna sem að er main. Frankie Boxing er mættur á Strange til þess að taka á móti, gerir virkilega vel hérna nær Primal Complex, neyðir út Diamond Form, sömu leiðis og púpluna. Andúriel úttar hægrandið, það dettur niður leið. Goggis tekur út Thunderthor, það vantar eitt support núna hjá SJO. Hvað geta Jötun gert með þetta? Nú þarf eftirfylgni. Næsta target hérna kemur sér á Greisuliti sem að næra að lifa. Frostið hins vegar tekur út Runsta og jafnar þetta út í 5-5. Jötun er aðeins að klóra í bakka en Frosti er þyrd í þeirra síðu. Hann er að gera virkilega mikið hérna Frosti. Hann er að bara pikk eftir pikk eftir pikk. Ætti að ná að refsonu núna en 99% og Þetta er þó nokkuð sterkt. Jötun er með 4 ult af nálgast 5. Spurning hvað þeir geta bjargað miklu. já, TP-a inn Frankie Boxing, vel gert. Jötun sjá við þessu, bakka snemma. Sjáum það að Hulk komið virkilega djúpt inn. Spurning hvort það sé að þetta refsa honum eitthvað þegar Frankie Boxing kemur út í nær engum inn í þetta. Þetta sýnist mér. Goggis nær 3 með ultimate-myndinu sína á Spiderman.
er þetta snúa við hérna, nota eingöngu 2 ultimate jötun ef þeir ná að fylgja þessu eftir, en þetta er bara alltaf ná SEO að klóra í bakkan með kills. Þessir fætar eru aldrei nægilega clean eða sko snirtilegi hjá jötun. Það er með spurningan með lokin Frankie Boxing út af mappinu, hvort hann hafi gert það viljandi. Hvort hann hafi verið að resetta. Það er alveg spurning eftir að hafa verið að tapa fætnum. Jú. Horfum við með Frosti Emmi tekur út 90%. Þetta eru jötun með eitthvað svar við ultimatinu frá Psylocke sem var að koma út hérna núna. Andúriel tekur þá bara út 2 og þeir eru allt í einu orðið 3 á punktunum. Primal Goblin sem tekin út í ultimatinu sínu. Andúriel og Frosti eru bara of stór biti fyrir jötun og DPS-arnir í aðal hlutverki á þessum 3. punkt nær einhver að snerta. Það er komin Spiderman inn en hann er ekki langlífur. Goblin komst alveg í lokin en það er ekki nóg. Og sjáum þarna bara Frosti 22 final hit. Næsti maður er með 14 og það er að sjálfsögðu Andúriel. Já. Það kemur ekki alveg á óvart en samt sem að það er góður slagur allur leikurinn. Sýnir bara þarna tölurnar sína greinilega hvort liðið var sterkara en komu ágætis svör þarna hins vegar frá jötun og sjáum að Goggis fremstur í flokki þar. Það var nokkuð jafn damage hjá jötun, aðeins breyting hjá SEO. Já, þeir eru með meira heal þannig að damage sem að er ekki að stikka það. Já. Og bara miklu meira damage hjá SEO yfir höfuð. Þeir höfðu meira að heala strategistarnir í liði jötun heldur en í SEO. Þetta er samt alveg þó nokkuð jafnt. Allan ekki, sem sagt, ekki í final hits og þannig. Nei. En ég leikurinn sjálfur, það er... Já. Það er spurning hvað eru gert nú. Það eru hellingsmöguleikar þarna. Hvort það verður einhverjar breytingar gerðar? Já, mögulega einhverjar kompbreytingar. Spurning hvort að þeir halli sér meira inn í þessa emmu. Gefi upp Venom. Já, það er alveg spurning. Primal er líka búin að vera sterkur á emmu. Já. Það er svona hans helsta sem hann spilar. Það er Groot, Emma og Venom. Já. Já. Það var auðvitað, hann var Groot one trick. Já. En svo hefur það ekki verið í boði. Það er bara bannað. Já, það er bara bannað. Þannig að hann hefur neyðst til þess að pikka upp Emmu og Venom og hefur staðið sig ágætlega á báðu. Þannig að en þá fáum við map pick frá jötun þar sem að þeir töpuðu fyrsta mappinu og ef að þið hafið fylgst með að þá ættu þið nú að vita hvað fyrsta mappið er af því að jötun hefur alltaf valið sama mapp í fyrsta mappi, fyrsta picki. Er það Yggdrasil? Yes, Já. mikið rétt. Og það eru langmesta líkur á því. Þeir velja það alltaf þegar þeir tapa. Þannig að... Gott að hafa bak við eyrað, sko. Já, mjög gott að vita það fyrir næsta tímabil og annað. En já, liðin kannski eitthvað að stratta hérna, eitthvað að tala á milli sín, eitthvað að ákveða hvernig þau ætla að gera spurning hvað jötun svona gæti breytt í sínu spili. Já. Ég veit nú ekki alveg nákvæmlega hvað þeir hafa verið að æfa. Nei. En ég held að vilja einmitt halda sig við Venom eða Emmu. Það er alveg... Og þessi Magneto er alltaf... Já. Spurning hvort það ætti eitthvað að vera að reyna að taka út þá þessa Psylocke. Hjá Frosta. Ekki það að hann svo sem var að gera alveg helling á Daredevil líka, það er ekki það. En mér fannst hann fara órefsað í gegnum liði jötun á Psylocke, eitthvað sem hún tókst ekki á Daredevil. Hún var refsað fyrir aggressive play og annað. Þú fær líka aðeins meira svar við Daredevil, hann lætur aðeins meira vita af sér. Já, hann er ekki ósýnilegur, læðist upp að þér og þú ert dauður. Já. Það er einn farinn bara. Mikið rétt. Það er nú aðeins byrjað að sína eitthvað sem er ekki
Jötun sína, Jötun með sitt helsta. já, skipta lúnunni þarna út fyrir Jeffin. Það er Angela Já, og það er Wolverine. Goggis, það er Wolverine spilari. svona eitt af því helsta sem hann spilar með Spider-Man og Moon Knight. Það er spurning hverju, Það er Rocket, já. Já, gaman að segja frá því eina ástæðin fyrir því að Goggis byrjaði að spila Moon Knight er af því að dúóið hans Primal Complex spilaði Groot til þess að geta kombað út. Já, Það er eina ástæðin fyrir því að hann byggaði upp þessa hetju. Hella Protect, sjáum það frostið þarna, Lord á Hellu, Já. heitið sem var tekin út áðan, þeir vilja það ekki núna. Spurning hvort að Jötun neyðist í Namor-bannið þá núna sem svar Já. og mikið gera það. Ekki eitthvað sem þú vilt enda á móti nema þú sért einfallega bara betra liðið í því af því að það eru meiri líkur að minni að liðið sem er betra á Hella Namor sé með yfirhöndina. betur. Já, Það er alveg eftir þetta buff sem við fengum eða tímabið að það er rosalega mikill munur á liðum að fara Namor Hell og ekki fara Namor. já. Þessi skaði sem kemur út úr frá öllum áttum og svo langt í burtu, Hella getur tekið svo, þú getur verið með allt liðið hérna og svo sitt hvora Já, sko pinsir hérna DPS-ana, þú bara veist ekkert hvert þú átt að horfa og þú ert að bara En drepa hún það- öllum áttum. það er Bjarga Phoenix líka. Ég skrítið Ætlaði að fara tvöfalt hitt sko. mögulega og taka út Spider-Man, þeir nennu honum ekki en það var helsta svar Jötun var oftar en ekki byggt svona eiliti í kringum Goggis á Spider-Man að Já. ná pikkum. Spurning með síðasta bann. Ég ætla að eða öllum tímanum í það. Það er sem. Og það er sæla. Já. Þannig að Uh, halda frosta á Hellu. Phoenix eða Hell Já. af því sem þið vita. The difference. Jötun Hann- gáði þeim öll tækifæri til að protekta Hellu. Já, hann Nei, bara að svona veit ekki sjálfur hvað Nei, hann hann er of mikið. Hann fekk bæði. Já, Það er Jeff Bicka í staðin fyrir Lúnu. það er, Það er já, halda sér við. Jötun halda sig ekki, já, þarna kemur Primal Complex er á M-unni í staðinn. Franki komin á múna, hvort hann haldi því, það er alveg Já. spurning. Denso og Andúriel á tengum, Já. spurning hvort að Stay strong. þeir halda þessu einmitt bara svona. Frosti komin yfir á Storm, spurning hvort þeir fá snjókomu. Bjarga Helu og Phoenix Já, og pikka Storm. og pikka Storm, já, þetta er, Þetta er eitthvað. þeir eru eitthvað að rugla í okkur í spáni. Það er ekkert hægt að lesa í hvað SEO er að gera núna nema Greiðsvölitiot og Thunderthor segi ég. Eða hvað? Það er eiginlega alveg örugt að þeir séu að fara sitt, sko. Já, You need to stop that. nei, Bara- þeir ætla að fara Já, 1-3-2. Kom sem að Svalarnir hafa mikið verið að vinna með. já, það er kannski að því að það er bara einn main tanki þeirra liði. Já, það hefur áhrif. Þannig að Fantastic hefur verið pick þar. Já, algjörlega sem svona gerfi flextank. Já, Goggis tekur út Denso snemma, spurning hvað gerist þarna. Goggis með annan gerist virkilega hratt þarna. Thunderthorinn þetta tekur út fyrst, hann ætti að koma rest þarna út frá Rey núna. Eða hvað? Kemur út ekki. Mundurlundi tekur út Thunderthor, sjáum það samt. Þegar að Jötun líta út fyrir að eiga að vera að valta yfir þetta, þá er þeir að missa mikilvæg pikk hérna. Mikilvægir hetjur og fengu ekki restið þarna einmitt. Frosti fyrir upp. Komin í góða stöðu þarna, gott flank. Tekur skaðan þarna frá Jeff. Freyr virkilega lár. It's okay. Franki bóksinu tekur út Mundalunda. Þeir eru komnir helviti langt, þeir eiga allt plássið sem þeir mögulega vilja hérna SEO og er ekki mikið að hafa fyrir þessu neitt. Og það komið út hérna strax frá Franki bóksinu nær 3 inn í það. Fylgir eftir á 2. Mundalundi ætti ekki að ná að lifa hérna lengi, fellur PS1 eftir. Og þetta er fyrsti punktur á 1,5 mínútu. Já. Kannski They hit
fannst manni meira hefði átt að koma út úr jákvæðu hlutunum hjá jötunum. Já. Fá meira pláss, ekki að vera pikkaðir off og eru svo bara teknir á rotationinu núna af því að þeir reiknuðu bara hreinlega ekki með því að þeir varu mættir í það og fá pikk á Primal Complex og þurfa að bakka alla leið í spawn nr. 2. Og á sama tíma fá SEO allt map control bara í heiminum sem þeir mögulega vilja. Það er TP til að loka. TP meiri þess að líka til þess að loka á það og Frosti tekur út Mundalunda. Hann var einn annað fastu spurning hvort að supportarnir einmitt komist bara hreinlega ekki í gegn. Frosti sýnir þarna Primal Complex. Ég er hérna, þú þarft að bakka. Þeir eru að hóka þeim alveg í spawn. Þeir komast ekki fram fyrir það. Nei, þetta er líka alveg herfilega erfitt tjók þarna að komast í gegnum og ættu í raun og veru að reyna að koma sér einhver aðra leið en þeir eru bara orðnir alltaf steinir þar sem að vagnin er bara eiginlega komin inn og þarna er Primal Complex einmitt inn. Greiðsvolítið og svarar, ætlar að ná Rey, gerir það. Thunderthor og Denso bara með sitt hvort pikkið, Andúriel hérna líka eru bara... Þetta er sýning hjá SEO í augnablikinu og... Það er reis. Ég sé enga mögulega hvernig jötun ætla eiginlega að stoppa þetta. Þeir eru bara á eldi hérna SEO núna og eru bara einmitt komnir í næsta spawn. Mjög aggressífur þetta Thunderthor, veit hann mútið til þess að bjarga sér þannig að hann hefur efni á því að gera þetta. Rokkis kominn yfir á Moon Knight. Þurfa eitthvað svar. Frankie Boxing nær 2 inn í þetta Mundalunda og BS Mundalunda er alveg að vera feldur, er tekin út. Er restaðar hérna en Rey deyr fyrir það Thunderthor kominn djúpt inn, góður sköldur hérna en ekki nógu mikið. Báðir vangardarnir hjá jötunum lágir, Primal Complex feldur, Mundalundi þarf að bakka inn í spawn. Það er þó nokkuð mikið að últimatum hjá jötum tilbúin ef þeir komast út úr spawn. Það er bara að halda þeim þar. Það er, já, þeir ná ekki að setja upp af því að allt map-kontrólið er í hag SEO og þeir eru að spila þetta virkilega bara hárrétt hérna. SEO er að koma jötun í leiðilega stöðu, Primal Complex kemst út en bara tekin út þarna af Andúriel sem að fylgir eftir með öðru pikki, kemur út frá Goggi sem að virðist ekki vera að gera mikið þar sem að það er allt bara hílað upp. Mundalundi reynir að lifa á þetta múltinu, nær engum með því, BS klórar í bakkan á Frankie Boxing og þá eru bara bæði ultimatin, strategist ultimatin uppi hjá SEO og það ná að snúa kartinu við í augnablik. Þeir eru að ná að halda sér, það er... Þeir eru að koma, það er hvað gerist. Já, Denso með 2 hérna alveg í lokin, Frankie Boxing sömuleiðis komin yfir á Thor til að koma sér inn fyrir Rúnsi, er að reyna að halda sér á lífi, kartið er bara komið svo langt að það er enginn með annað touch. 3 mínútur og 13 eftir. Það er nokkar það... Þetta er... Já. Það er bara, já, það er mjög erfitt að fara alla þessa leið á þessu mappi og ætla að vera með meiri tíma heldur en 3:13. Einmitt. Og að breyta þó Thunderthor komin á Starlord. Já. Frankie Boxing og Adam. Greiðsvolítið heldur Jeffinu sínu Thunderthor núna á loka. Ég trúi því ekki að þeir fari triple support hérna eftir þessa sýningu. Þeir eru náttúrulega að reyna að halda þeim bara með 3-3. Jú, þeir fara auðvitað bara, já, fara bara goats. Já. Og halda bara inn í spawni. Það er... Því miður er þetta mettan á Convoy. Þetta er ekki það sem er skemmtilegast að spila og þetta er það sem er leiðilegast að spila á móti en eins og með annað þegar kemur að metta að þá er þetta það sem að virkar best. Já. Það er einfallega bara... Já. Konur veggur þá brút fyrir auka HP. Sjáum að þeir ætla að halda þarna. Jeff heldur þarna uppi, Thunderthor þarna, Loki. Primal Complex á sömu leiðis en er tekin út á bara instant af
liði SEO þarna og sjáum bara að þeir koma sér bara fyrir á payloadinu og Jötun bara komast ekki út úr spáni. Þetta er nokkuð erfitt, þeir eru bara með 3 tanka á pointinu. Já. Spurning hvort það þurfi bara setja allt í það að safna upp í Goggis út þarna eða kannski Freyr mögulega og taka út þarna 2 reyndar. Virkilega velgert en Andúril svarar og Frankie Boxing er kominn með restið á sjálfan sig, er alveg að detta í annað rest á liðið. Er þetta ekki að koma hérna hjá Jötun eða hvað? Þeir eru bara svo erfitt við að eiga, þeir eru allir á punktinum. En að samanskapi er Jötun á attack, þannig að öll pikkin auðvitað henda þeim betur þar sem að lappið úr spawn er miklu styttra fyrir þá. Sjáum það bara survivability þarna á Denso á grútinum, hann lifði bara 10 sekundum lengur heldur hann hefði átt að fá og svo fær hann restið leið. Kemur út þarna frá Fest, nær hann einhverjum. Frankie Boxing svarar bara móti, tekur nær Frosta tilbaka. Ætti hann á Thunderthor líka, Emmitt tilbaka. Eru búin að koma sér fyrir hérna á hægrandinu með TP úr spáni. Koma fullt af últu núna út frá Jötun, hvað geta það gert með þetta? Graceful Idiot nær hins vegar 2 inn í þetta. Ætti að taka og báða út eða hvað? Nei, hvorum? En á sama tíma er liðið að falla hjá Jötun. Það vantaði þarna Frey og Primal Complex og þegar þú ert á móti Goats og það vantar 1 support og 1 tank þá ertu ekki að fara að gera mikið. Það er nokkuð erfitt að komast í gegnum það ef það vantar. Það er þarftar en að halda þínu á lífi til að ná að koma þér niður. Já, að ég tala nú ekki þeir eru með 3 og 3 og það vantaði þarna 1 og Andúril með gott play hérna nær reyndu að bara 2 inni en það skiptir bara eitthvað máli því að það er alveg nóg að ná bara 2 inni í þetta og fylgja þeim eftir. Goggis er að reyna að klóra í bakkan, þeir eru að snerta spawnið hérna. Kemur út frá Goggis, tekur út Frankie Boxing, spurning hvort að þetta hafi verið einblínt á hann þarna bara. En á öllum þessum tíma og öllum þessum killum sem að Jötun er búið að ná eru 47,8 metrar á skorportinu. Eftir allt þetta ströggl, eftir allt þetta púl er ekkert meira og mínúta eftir. Kemur Grútur okkur þarna út, eru að ná að halda sér á lífi einhvern veginn Jötun, virkilega vel gert þarna hjá strategistónum að ná að halda sér á lífi þarna þegar að Rúnsi fellur fyrir Frankie Boxing, fær hins vegar restið þarna frá Frey en Goggis tekinn út af Frankie Boxing þá á sama tíma. Kemur út núna 2 út frá Jötun, Fest, hvað getur gert með þetta þarna? Spila vel í kringu cover og þá kemur bara Frankie Boxing út, tekinn út þarna reynda, spurning hvort hann hafi náttinu í gegn. Sýnist ekki. Þegar við gætum verið að fá loksins fyrsta punktinn. Þessu nær að halda, nær fyrir einum. Nær einum þarna, Andúril. Frosti tekur úr Goggis, Mundulundi er að koma með ultimate á punkt, Primal Complex sömuleiðis með ultimate þarna á grútunum, engin svör nema Andúril. Nær engum þetta Mundulundi óheppinn eða góður sköldur mögulega frá Andúril sem kom í veg fyrir þetta play. Denso komin yfir á Venom til þess að koma sér inn á punktinn. Þeir ætla ekki að gefa þennan fyrsta punkt hérna. SEO er að gera hvað sem þeir geta. Goggis með þess að komin yfir á Venom til þess að reyna aðstofa sitt lið. En þeir eru bara að ströggla við að halda sér á lífi og þetta er overtime byrjað að tikka niður. Goggis er á lífi á punktunum, er með út. Denso tekur út, já, og þetta er konvoj. Já, þeir náðu að halda sér 3-3 allan leikinn. Já. Það var ekki skipt. Þannig að það er Jötun ekki í vandræðum. Þetta er bara eins og við sáum, ótrúlega erfitt við að eiga. Það er komin 2 með fyrir SEO og þarna, já,
einmitt 4 meðlimir SEO og með 2 stafa tölu í Final Hit. Franki á Adam helmingina leiknum með 12. Já. Já, kemur lítið óvart sem Adam. Hann er að gera það sem hann á að vera að gera og sjá einmitt að healið hans er ekki upp á marga fiska en það Nei. skiptir einhver máli þegar þú ert með 12.000 damage og 12 Final Hit þá er hitt svolítið bara aukaðatriði og sjáum það er ekki einn einasti meðlimur Jötun sem að nær 2 stafa tölu á móti þessum 4 í SEO enda sást það alveg hvernig þetta map spilaðist að 3 stig með 3:13 á klukkunni og ekki eitt einasta stig á borð hjá Jötun. Nei, Goggis stóð sér nokkuð vel þegar að skipta á Venom í lokin var kannski Já, svolítið erfitt fyrir hann en hann auðvitað hafði ekki Spidermanin sinn. Nei, en að spila Spiderman þannig að Venom er mjög svipaður og með meira health. Já, hann hefur sjálfur sagt sama hetja, þetta er bara feitur Spiderman. Feitur Spiderman. Já, en meira svona hvað við byggumst við frá þessum liðum. Fyrsta mappi kannski spurning hvort að SEO hafi einfallega bara ekki verið bara búin að innstilla sig eða hvað, af því að þetta var virkilega miklu meiri leikur og spennandi og svo förum við í þetta bara, þú veist, þeir svona lifta Jötun aðeins svona hei, þú veist, við ætlum að gera þetta leik og svo bara, Já, þú veist, reality check bara. En Jötun á næsta mappick, en þar á undan ætlum við að fara í glænýtt highlight-vídeó. Show me how to feel alive. Hold me close and let it ride. Show me how to feel alive. Pull me in and hold me tight. Show me how to feel alive. I need you to move your body and feel the rhythm. Show me how to feel alive. Hold me close and let it ride. Show me how to feel alive. Pull me in and hold me tight. Show me how to feel alive. I need you to move your body and feel the rhythm. highlight-vídeó frá okkar eigin Gudst. Við erum að leiðin í 3. mappi núna sem ég get líka sagt ykkur hvaða verður Já, eftir hvað Jötun hefur verið að velja einfallega. Það er Yggdrasil og svo er það Hall of Dahlia. Já. Wakanda.
möp sem að við sem meðlimur Jötun við æfðum, Jötun æfði mikið að því að við vissum að að það yrðu mappick í boði gegn SJO að þá er gott að vera búin að ákveða og æfa sig á einhverju einstöku Já, vera góður á einhverju sem þú veist af ekki bara ágætur á öllu heldur vera virkilega góður á einhverjum sérstöku. það er búið að vera erfitt tala sem leikmaður að komast í gegnum Jötun í defense á Hall of Jalja. Það er búið að vera erfitt. Já, Það er spurning að gerist núna. já, hvort við fáum meira af því sama á síðasta mappi. Þetta virtist ekki mikil fyrirstaða á Yggdrasir fyrir SJO að íta alla leið. Smá þeng í gangi. Angela hinum einn. Já. Og það er fyrsta bann SJO. Hvernig væri þeir myndu bara taka út Angelu núna? Og það er þeng. Þetta er svo að horfa. Hvernig? Þetta var ótrúlegt og það kemur Angela núna frá Jötun að öllum líkindum. Já. Enda bara langar engum að spila móti Angelu nema þú sért að spila Angelu. Hún er bara... Þetta eru svona nokkrir leikmenn sem maður vill helst ekki sjá á mótinu á Angelu, sko. Já. Þetta er eins og spindl karakter. Hún getur gert allt saman og bara á ótrúlega góðan hátt. Og það er Magneto. Fyrirmynd. Já. Fáum við meira af hitskan? Nei, það er Adam núna. Heldur hann sé að taka Franki aftur af því að bönnu Angelu? Það er möguleiki. Invis. Áhugavert að taka út Invis þar sem að Angela er ekki með. Og það sem að Jötun hafi ekki snert á Invis þar sem afi er. Nei. Á þessum leik heldur auðvitað virkilega sterk hetja en bara Animal Backline er bara svo sterkt og það ekki gefið tækifæri nema eitt tækifæri á að protekta Psylocke í þetta skipti. Hún er tekin út núna. Save fyrir hvern? Já. Það er bara Rocket. SJO er að spila hákallinn þannig að það virðist ekki vera þörf á að taka hann út. Það er spurning hvort að SJO sjáu það samt og vilji taka um til þetta skiptið. Já. Það er Captain America. Við erum að sjá rosalega mikil meta áhrif á þessu liði SJO. Þetta dive, þetta res á það er Ultron svo. Þá að þinna eins út supportlínuna. Og síðasta bannið frá Jötun, er það ekki bara Hella? Það er mögulegt. Spurning. Hvað verður? Ég allavega, já, það er Hella. Miðað við hvernig Andúriel var að standa sig á síðasta mappi þá kemur mér ekki á óvart að hún sé tekin út hér. Nei, en þá líka að því að Hel er farin, þá er það Iron Man. Já, sem að einmitt. Spurning. Nei. Eða hvað? Nei. Við erum að fá 2-2-2 hérna núna frá SJO eða hvað? Nei, kemur út Mantis piki frá Frosta. Meira í sama frá Jötun, þeir ætla ekki að skipta út frá sínu gameplani. Litla breytingar. En það er þó nokkuð mikil breyting SJO megin. Denso heldur sér á tank. Já, það er... Spurning hvort hann fari Iron Man. Venjulega búin að spila support núna. Já, það er góð spurning og þeir eru auðvitað á attack þannig að það er engin leið að vita fyrir inn á síðustu stundu hvað þeir eru að fara út á. En þetta virðist vera það sem að þeir hafa valið. Triple support dive. Virkilega sterkt komp. Ef við settum Venom í staðinn fyrir Thor hérna þá ertu komið með bara ágætis metakomp í raun og veru.
með Jeff team up. Já. Greis og Lítió tekur út fes strax. Þetta var nú ekki lengi gert þarna. Fær restið svo sem frá Frey. En sjáu þið plássið sem að SEO eru búin að búa sér til á 30 sekundum. Primal Complex næra klóri bakkan, tekur út Frank í bóksin sem er auðvitað með restið á Adam. Og Primal Complex taka virkilega mikið skada þarna. Thunder Thor standa sér vel tekin út þarna. Þegar Frank í bóksin kemur tilbaka, Goggis tekur út Denso. Er að koma smá svar hérna frá Jötun. Frostinn nær einhvern veginn út Primal Complex. Sá ekki alveg hvað þetta var, hvort að hann hafi einfallega verið aðeins og framarlega, hvort að supportarnir hans hafi einfallega ekki verið með line of sight þarna akkurat þegar að hann var tekin út. Það er Þóran þá í backline. I'll be shipshape in no time. Spurning hvað þeir nýta sér það. Spurning hvort að Jötun sé að reikna með því. Geti komið þeim á óvart. Eins og hann er að gera hérna núna einmitt. Nær að setja út skada, tekur út athygli sömu leiðis. Býr sér til smá plás. Fest er alls ekki undirbúin að það fyrir þessu og er tekin út af Greis og Lítió aftur. Freyr kemur út með og það falla tveir með amplifierin uppi. Og nú er það bara spurning að reyna að tefja eins lengi og þú getur ef þú ert Jötun. Það er spurning hvort að Primal reyna að koma sér aftur inn. Hann hefur möguleik á því, eða hvað, SEO er að gera virkilega vel, fara hátt upp, næra að koma sér inn aftur, en henn er al einn, næra út af fyrir aðeins meira overhell þarna. Fes kemur út núna út frá Phoenix, Goggis tekur út Thunder Thor, Andúriel er að game ultimate sitt núna, er að koma út. Goggis að gera virkilega vel þarna, nær 2 resetum, nær ekki Denso er endur inn í þetta, en nær að koma Denso út. Ég er tilbúin í 1v1 þarna á móti Captain America sem að er ótrúlega lágur og fellur þarna fyrir rest af Goggis. Vel gert og ótrúlegt ná Jötun að snúa þessu við á 11. stundu. SEO eru komið svolítið hátt, en það dettur allt niður. En spurning, það verður að refsa Greis og Lítió þarna, er að ná út Fes í 3. skiptið sem opnunarpikk og er ekki tekin út fyrir það ennþá. Primal Complex verður að fara að klára þetta þarna. Hann er að fá svo ótrúlega mikið heal þarna, Greis og Lítió, það næra að lifa þetta allt saman að, kemur út hérna frá Mundalunda. Reynir að kanslagi þarna Greis og Lítió eða geta allavega fyrir liðið sitt. Kemur Thunder Thor með 2 þarna. Ég held að þeir hafi nú bara alls ekki búist við þessu. Í þessu litla herbyggi þarna hafi verið fljúandi Iron Man allt í einu og opnar þetta algjörlega fyrir SEO sem að ná punktinum fyrir rest. Gott fríki hérna frá Thunder Thor. You need to stop that vehicle in its tracks. Fer að reyna að fara krókalið þarna, ekki þekki ég þennan hlut. Það er Jötun. Já. Má ekki nýta sér það. Það er spurning hvað Primal gerir á móti Greis og Goggis tekur út Frank í boxing einhvers staðar hérna í bakgrunni. Greisfúl og Primal Complex er að slást. Greisfúl er lærri eins og er, en eru þetta með Andúriel einhvers staðar hérna. Sjáum hvað þeir halda hátt upp í SEO og punktunum komin hálfa leiðina og ekki einn teamfight á skrá. Sín munin hérna á þessum bestu liðum og liðunum sem eru eftir að þessi litlu hlutir eins og þarna fer punkturinn alla leið án þess að þessi nokkur teamfight tekin. Goggis tekur út Greis og Lítió áður en að næra últa. Frank í boxing ætlar að nota öll 3 strategist últin sín á sama tíma þarna SEO og þeir verða að vinna þennan fight sem og þeir eru að gera sýnist mér. Frosti tekur út Frey, punkturinn er komin virkilega langt, teamfight vinn hérna fyrir SEO og Gull tryggir hennar punkt. Mundi hendur sér inn og gerir hann lágan hérna Andúriel sem hann nær samt að halda lífi og fær hjálp hérna frá Frosta og þeir ná að taka seint kill hérna frá Frosta á Mundalunda sem skiptir yfir í Dr. Strange. Og sjáum enn og aftur
SJN á punktinum skilja eftir 1 eða 2 punktinum, voru konur alla leið inn í spawn nánast á bara 0-1. Ekkert andrými fyrir Jötun mögulegt. Enn og aftur Greiðs og litur, kannski mögulega verður hann refsa þarna núna, gerir það vel gert hjá Jötun, náðu að setja upp þarna út frá Denso þegar vantar 2 í lið SJO. Er með Frosta meðstir þarna á Mantis til þess að halda sér uppi. Er tekin út núna Frosti af Goggis, en sjáum það að punkturinn hreyfist og hreyfist og hreyfist á meðan fætið er bara lengst í burtu og allt í einu eru Jötun komnir á endastöðu nánast og SJO hafa ekki þurft að hafa mikið fyrir því. Andrið tekur út Fes. Goggis nær Andúril þarna með amplifierinn frá Frey, vel gert, gætu verið að ná í smá stopp hérna núna, eða hvað er Svæfður, hann kemst út lifandi. Vitinu með 4 út tilbúinn. Já, verða að nýta þau, reyna að nota þau áður en það kemur eitthvað svar hérna frá SJO og þá tekur Frankie Boxing út Goggis snemma. Sjáum að Denso komin aftur. Baklína Jötun fær aldrei að vera í friði, eitt einasta augnablik þarna þegar Andúriel og Denso er með taka út 4 á milli sín. Andúriel með 3 kill þarna. Sýnir hvað í honum og þessum litla hákalli býr. Only 60 seconds left. Lítið eftir af pointinu. En eru Jötun með 4 út sömu leiðis og þarna sjáum við SJO er að íta á kúttakarna sína á undan, er reyndar refsa þarna Andúriel fyrir þetta. Frosti fellur sömuleiðis, gefur út gott rest þarna frá Andúriel, nær að koma þeim öllum aftur upp og Jötun eru bara að falla. Nógu erfitt var hann ná þessum killum til þess að byrja með, en svo þegar eru allir restaðir upp aftur þá er það bara ótrúlega erfitt við að eiga. Og Primal Goblins er einn þarna eftir á punktinum, nær ekki að lifa lengi. Frey restar hann upp, Frey er á leiðin á punktin og er tekin út, kemur út þarna á punktinum frá Fes, en enginn til þess að snerta og tja, allavega 19 sekundur á klukkunni, ekki 3:13 eins og áðan. Það er það klassika. Primal haldinn á lífi þar til síðast. Já, You'll need a top-notch team to win this one. þarna einmitt sjáum við hvað þessi Thor er að gera ótrúlega mikið. Goggis er að reyna. Goggis er að halda í við hann. Já, Það er alveg spurning með restina af liðinu. sjáum við það sama aftur hérna, sýnist það frá SJO 3-3. Fjórir, tveir. Já, eða 4-2 núna. Það er alveg spurning hvort þeir hugsuðu að 2 hefðu verið nóg síðast. 30 seconds before your Já, attack. auðvitað kemur ótrúlega mikið healing frá þessum tveimur. Það er þetta healing outputið frá Rocket og Jeff er gigatíst ef þú spilar þá rétt, Já. sem það- playerið þetta er að gera. Það er ekki ennþá komið í ljós hvað Jötun ætlar að taka fyrir að það breyta Nei. miklu frá síðustu leikjum. Já, spurning hvort að það verði spurning hvort það verði TP. To do is capture the mission area. Nei, Got it? Rúns er komin yfir á Magneto og Mundurlundi á Mantis með Fes á hákallinum. Our enemies are here. Komnir í triple support núna. Much better. Let me help. Jötun núna er spurning hversu miklu næri með takkarnir frá sig. Já, þetta er svolítið mikið HP að komast í gegnum þó að Múna sé þetta með mikinn skaða. Virkilega góð bobla hérna frá Frankie Boxing til þess að halda honum á lífi. Ná ekki að refsa honum, ná er eins og að refsa Denso þarna. Þetta er mögulega byrjunur en einhver. Andúriel er hann hálfur, Andúriel er hann lár, tekin út þarna núna. Freyr fellur fyrir það, en það eru 2 strandísar ennþá lífi hjá Jötun, þannig að þetta ætti að vera í lagi. Koma sér fyrir á punktunum, þurfa að taka meira pláss núna.
ekki gefa eftir þetta pláss til velgert hérna hjá Rúnsa að blokka hílið sem að Frankie Boxing var að fá. Sjáum það að Hulkin er kominn aftur. Og þarna nær þremur inn í þetta eða hvað nær öllum þremur strategistunum inn í þetta í einu, fær bobluna frá Hulk með þess að halda sér á lífi og þessi fight er búinn. Ná að koma sér aftur upp en eru í raun og veru eingöngu að tefja það sem Hulk er bara út af. Nei, þú ert að halda sér. Kemur út þarna núna frá Fest, nær engum inni, það sýnist mér. Frosti með 2 og ekki rétt ákvörðun. Spurning hvort að þeir hefðu bara átt að fara út af mappinu þarna og geta komið sér aftur inn á styttri tíma í staðinn fyrir að eyða öllum þessum tíma ég að reyna að halda á lífi. Það er Goggi sem komin að pönni sér. Það er spurning hvernig er það að nýta sér það. Pönni sér með damage boost er erfiður við að eiga og haglabissan auðvitað getur getið í gegnum tanka. Frosti kemur með út þarna og þeir eru allir svo ótrúlega grúpt upp eða hvað. Tekur bara Magnetóinn. Framakomplex komin inn á Venom, ætlar að fara á Venom, kemur út þarna frá Frey og Myndalunda. Á móti 2 frá SDO. Goggi tekur út Grizzly. Sjáum þetta að Pönni sér með damage boosti getur verið erfiður við að eiga. Rúnsi notar Meteor til þess að reyna að tryggja þetta. Denso ætlar að reyna að slást tilbaka á Hulkinu með ultimatinu sínu. Er tekin virkilega lágrata hins vegar en sömuleiðis eru meðlið með Jötun þegar að Goggi sér tekin út í ultimatinu þarna af Denso. Og þetta er allt einhvern veginn að falla hérna fyrir Jötun. Leit ágætlega út á tíma. Rúnsi komin á Strange. Ætla að reyna að TP inn Goggis yfir á Spurning hversu miklu þeir ná. Hulk er komin í Wolverine. andlitið á þeim. Já, er Hulkin með kemur þarna frá frá Andúriel. Eru þeir með eitthvað til þess að koma Rúnsa úr TP-inu? Sýnist ekki, ekkert CC í boði. Komast í gegnum það þarna. Það er enginn á punktinu. 15 sekundur eftir á punktinu og það er einhver að fara á punktinn. Fest það er einhver þarna, ætla að reyna að ná Rocket en það er bara eins og að grípa reik að ná Rocket í ultimatið hjá Jeff. Frankie Boxing tekin út í ultimatinu af Goggis. Vel gert. Mundulundi með ultimatið hérna. Er það möguleiki fyrir Jötun eða hvað? Kemur út Amplifier frá Thunderthor. Er tekin út þarna Andúriel. Mundulundin útið á punktinu. Freyr alveg á ultimatið sitt. Báði tankarnir sömuleiðis hjá Jötun. Alveg þetta ívold en þá eru bara últinn komur upp hjá SDO sem eru að fá þetta value. Kemur út últinn núna frá Rúnsa. Nær einhverjum inn í það en það er ekki eftirfylgni til þess að fylgja eftir þessu góða stönni. Freyr nær út í gegn. Nær að halda þeim lengur í lífi. Andúriel heldur sínu liði á lífi með Captain America þarna og Frosti bara tekur þá 4 inn í It's Jeff og þá er enginn eftir til þess að snerta. Nei. Þetta var nokkuð öruggur sigur. Já, svolítið bara það sem við byggumst við í raun og veru. Þetta virkilega sterka lið SJO og á þessu ömulega leiðilega coach eða 4-2 kompi er bara, þeir eru endalaust lifandi. Þú nærði aldrei að drepa einhvern. Þeir eru samt með alveg töluvert minna healing heldur en Jötun er með. Já. Samt verður með 4 tanka. Já. Sjáum að Graceful Idiot á Thorinum virkilega og einmitt Goggis er að halda í við hann en það bara skiptir ekki máli þegar einn er að standa sér svona vel. Það þarf fleiri í liðinu til þess að taka upp restina af slaganum. Þetta er bara ekki nóg og 3-0 sigur SJO er staðreind og þeir eru þá leiðinni í úrslitaleikin við Dusty
núna klukkan 8 og það verður þá ekki lengra hjá okkur í bili. Já, sjáumst aftur klukkan 8. Verið sæl í bili. Wait, is he switching lanes?
velkomin aftur. Við erum að leiðinni í núna viðtal við meðlim í Jötun áður en að við förum í þennan úrslita leik. Rúnar, verður velkomin. Takk fyrir það. Og til hamingju með þriðasætið. Já, sömuleiðis. Þú víst partur á þessu liði líka. Við erum það. Enda eins og kannski heldum fyrir leikinn 3-0. Já, mátt alveg búast við þessu. Já, en drengilega spila, sérstaklega á fyrsta mappinu. Já, við stóðum okkur bara, þó ég segi sjálf frá, eins og hetjur Já. sko, eins og kom fram fyrir að ekki var mikil von þannig lagað. Nei. Þetta er náttúrulega, eins og þú sagðir fyrir streyminu, þetta er langnæst besta liði á Íslandi. Já, Þannig að... og í raun og veru nánast framar vonum. Já, menna fyrsta mappi, Já. fyrsta rándurinn í 99, þannig að það er, Já, við svona fórum fram úr okkur eiginlega, já, þannig lagað. Við áttum ekkert vona að standa svona mikið í þeim, nei. en svo alltaf sást á síðasta mappinu sérstaklega að það var yfirhönd þeirra megin alveg svakaleg. Og já, ég endaði náttúrulega það ránd á því að taka smá skurk í eldhúsinu og Já. elda eitthvað upp. Já, ég meina, Að því að við höfum engu að tapa. já, Þannig að það var að reyna eitthvað, ég kastaði þarna Mundalunda á Mantis Einmitt. og Fes á Jeff, Já. fór sjálfur á Dr. Strange. Þannig að Magneto. Magneto og svo Dr. Strange Já. til þess að ná aftur á punktinn. Þannig að, ég meina, þegar ekkert er að virka, hvað gerir maður? Maður bara, Já, maður- bara byrjar já, að kasta já. skít í vegg, Já, og það sem að dettur ekki niður, það, þú veist, það, if it sticks. já. Þannig að, já, við allavega bara gerðum það sem við gátum Já. og bara, þú veist, SEO vel gert. Já, virkilega, þeir Já. eiga allt rós skilið fyrir sína framistöðu í þessu móti. Algjörlega. Og Jötun svona, svo maður tali kannski svolítið sem þriðja personu, að Jötun kom held ég bara flest öllum á óvart, voru náttúrulega algjörir svona underdogs. Já, 5. sæti eftir, Lang 5. sæti, sko. nei, það voru öll 3 liðin með 1 sigur og restin töp. Ef við fáum Já, þetta já, fjallum. ok. 1 tap, 3 töp, 1 sigur, 3 töp, 1 Já. sigur, 3 töp, 1 sigur, 3 töp. Þetta var map difference Já, sem að setti Jötun í 5. sæti þar sem að Grindavík tóku map 2 möpp af Jötun. Jötun í leiknum og svo eru Svalarnir með innbyrðis á Jötun. Já, Þannig að í raun og veru eru Svalarnir og Jötun með svipað nema náttúrulega map diffið er betar hjá Svölunum Já. af því að þeir unnu sinn eina leik 3-0 en Jötun vann sinn eina leik 3-2. já. Þannig að það er það sem setur þá fyrir ofan. Já. Og fáum hérna einmitt upp aftur úrslita keppnis, nú er komið, það er bara 1 leikur eftir og já, Jötun hérna eini leikurinn sem ekki fór 3-0 og við vonum auðvitað að við fáum endurtekningu á því, við viljum ekki fá, þó að við séum auðvitað að spila best of 7 í úrslitum en ekki best of 5, þannig að við vonum að við fáum svar frá SEO þó svo að Dusty hafi unnið hina 2 leikina 3-0. Já, og þó að Dusty komið mitt inn í þennan leik með mikla yfirhönd. Já, Það vonum maður að SEO og rífi sig svolítið í gang bara. algjörlega. Og með leikina móti okkur áðan þá eru þeir alveg heitir, sko. Já, þetta er eiginlega búast, SEO fóru úr því að vera Goliath í það að vera Davíð. Já, Frá Goliath í Davíð. Þeir voru stóri strákurinn á móti Jötun og eru svo núna orðnir algjör underdog á Já. móti Dusty. Þannig að við vonum að þeir nái að gera svolítið eins og við reyndum hana, Já. að kúka eitthvað upp. Já, taka eitthvað. En við viljum koma inn á að með þökk sér styrk frá Pringles þá fá öll lið verðlaunafé að í þessu móti hjá okkur sem að okkur finnst æðislegt. Ég er bara geggjað. Já, Bara gaman að sko, þú fáið launað já, að sína bara smá vilja og góða framistöðu. algjörlega. Hvort þú tapir eða vinnir, það skiptir ekki alveg öll Nei, máli, nei, að þá, en að fá eitthvað fyrir ekkert. já, Að, það er, algjörlega. Og það er sem sagt skiptir svoleiðis að liðin í 4. og 5. frá 9.750 hvort, svo fær liðið í 3. sæti 19.500, liðið í öðru sæti 39 og liðið í 1. sæti fær 78.000 milli sín og auðvitað þennan
fallega byggar á mann. Já. Hver leikmaður fær þennan hérna eitt svona stykki Já, með sér heim. það er nefnilega ekki eitt byggar á lið eins og hefur Nei. verið, en þá er eitt byggar á mann í liði. Já, af því að farandbyggarinn okkar er týndur. Það er annar mál. En já, þá er þessi leikur, hann, já, samkvæmt blaði verður svolítið one-sided, einhliða. En, Reiknum með því. já, það er samkvæmt blaði. Já, En SEO eins og áðan eru svolítið mikið í þessu með 3 supporta. já, Þannig að þeir eru svolítið mikið að spila 2-1-3. já og sömuleiðis halla sér mjög mikið á dive. Já, Sem Dive mitt núna er algjört meta. Já, það er Þannig sterkasta að- kompið. Og fyrir þá sem að fylgjast með meiri rafíþróttum eða þú veist, fylgjast með senunni í Rivals yfir höfuð að þá eru heimsmeistarar Virtus Pro Já. að spila Captain America og Venom Já, með oftar en ekki Jeff og Psylocke og Psylocke, Rocket já. og þetta er bara leikurinn er mjög dive og það er einmitt, þú veist, það er Venom, Angela Captain America já, Hulk er lélegur en það skiptir ekki máli af því að það eru aðrir tankar. já, það eru náttúrulega heppnin er svo að það eru margar hetjur á hverju róli og þannig að þú veist, þú getur í raun og veru alltaf farið 6 af hverju. Já, En- það er úrval fullt af típum af tank og af, Já, þú það veist, er náttúrulega mismunur á milli sko, hvernig þú spilar hvert og eitt. Að Algjörlega. Þú ert aldrei algjörlega bannaðar út úr leiknum Nei. að þó að það sé tekin hetja af þér eins og við Já. jötum gerðum við Frankie Boxing áðan, já, tókum Angelo alltaf út já en þá fór hann bara yfir á aðra hetjur meðal Og- annars Doctor Strange. og bara var að gera helviti gott mót þarna á sem Adam líka. Já, Þegar Adamiðinn er að halda yfir DPS-ana í bæði Final Hits og Damage þá er þá er mér eiginlega alveg sama hvað hann sé að gera annað. Já, Þá þarf hann eiginlega ekki að vera að hýla. nei, Soulbonda á cooldown eða þú veist, bara, já, bara hendi ykkur að bildi Já. þegar hann á þau. já og svo þetta rest náttúrulega þarna. Já, Það er alveg, þannig að það er allavega, við búumst eiginlega við dive á báðum hliðum núna. við búumst við dive og í raun og veru eiginlega bara triple support báðum einn líka. Já, Það er svo sterkt. algjörlega, triple support er hard meta núna Já. og bæði lið spila triple support með 2 tanka. Já, Þannig að það er bara, já, gætum þess vegna endað í mirrori. Þar sem Já. er bara algjörlega eins begja vegna og þá er það bara Já. spurningum hvor spilar það betur. já, þá er það, þú veist, já, þá skiptist það pínu einmitt í, þú veist, hvor leikmenn hvort liðis hafa yfirhöndina á þeim sem eru á móti. Það, þú veist, það sem að Magnetóin er betri hérna megin og þú veist, þá er örlítil yfirhönd og svo, þú veist, er Captain America betri hérna megin en þú veist, Já. það kemur myndast og svo auðvitað er þetta bara liðs heildin Já, svo sem er það- ætti alltaf að skipta mestum á. Já, þetta er nefnilega það að þegar það verður opnun, hvort liði nýtir það betur. Já. Það er svolítið hvernig þetta er spilað þegar það er mirror. Já, það er bara algjörlega. hvort liði nýtir það betur að sé opnun og hvort liðið er betra í að búa til opnun. Já, svo er það nefnilega það er annað. nefnilega dæfið. Það býr Já. til enda lausar opnanir. Já, Þannig að þegar ein hurð lokast þá opnast næsta. og svo að næsta, og Já. svo næsta, og svo næsta, og svo gluggi og Já, bara, og svo bara leiður komið með opna hurði og opinglugga þá þarftu bara að hlaupa í gegn. já, Alla leið. já, algjörlega, Þegar þú gerir það ekki þá ert þú fann að bjóða þeim að finna glugga á þig. 100%. Það er nefnilega bara, já, algjörlega. En hérna, það eru eilitlar senkanir á leikmönnum, þannig að við ætlum að rúlla í glænýtt highlight-vídeó, ekki að sama áðan, þannig að bara, já. Show me how to feel alive. Hold me close and let it ride. Show me how to feel alive. Pull me in and hold me tight. Show me how to feel alive.
velkomin aftur. Liðin eru ennþá að gera sér til. Við ætlum að halda aðeins áfram að jappa og ef við þurfum þá förum við aftur í smá pásu. En við vonum að þetta sé braggast úr þessu hjá félagunum okkar inni í herbygjónum í Arena. Það hlýtur að vera. Það hlýtur að koma fyrir rest og við reynum bara að halda upp í skemmtunum með hann. Já, að tala eitthvað ekki í hringi. Já, endar oft svoleiðis samt en við reynum okkar besta. Já, algjörlega, við gerum það. Já, fyrsta mapp er náttúrulega ákveðið fyrirfram. Já, það er Hell's Heaven. Það er sama mapp og var spilað hjá SU og Jötun. Já. Svo reyndar veit ég ekki hvað þessi lið hafa verið að spila meira þegar þau velja mapp. Þessi lið, Dusty hefur náttúrulega aldrei þurft að velja mapp. Nei, Dusty hefur ekki þurft að velja mapp hingað til. Nei, en SEO hefur fengið að velja 2 mapp. 2 mapp, já. Manstu Nei, hvað þeir hafa ég man ekki hvað þeir pikkuð. Nei. Það verður eins og líka gaman að sjá hvernig Dusty mæta í hérna leik. Já, hvort þeir mæti of sigurvissir. Eða bara hvort þeir mæti bara á hardcore metta og bara hver á sínu róli af því að við höfum séð það í leikjum Dusty þá hefur verið mjög mikið á róteringum. Þeir eru ekki svona, settir í stein nema virðist vera CMD á strategist. Já, það er eiginlega svona eina það er svona sem hefur verið mest hægt að treysta á, annars er þetta allt upp í lofti. Já, það er alveg eins og Milkboy á þessum blessaða hákalli sínum sem eru örugglega bara erfiðastur við að eiga af öllum hákallunum í þessari blessuðu deild okkar líka. Bókað, hann er það er ekki til orðið yfir. Nei, það er ekki til hann er bara við fáum kannski vonandi að sjá það og ef ekki þá getið þið hort á gamla leiki af honum á þessum blessa og hann er ótrúlega hlutitið sem hann kemst upp með. Alveg endalaust. Bara hvort sem hann sé lengst fyrir aftan liðið andstæðingarna. Helst er hann þar. Eða hvort hann sé lengst fyrir aftan liðið sitt, hann fær alltaf allt. Já. Endalaust healing fyrir liðið sitt, endalaust damage á hina og svo picks. Já. Eini munurinn er auðvitað að það var örlítið survivability nerf á Jeff síðan við sáum hann í raun og veru síðast vera með þessa skrýpaleiki sína einhvers staðar. Þessi hákall er ennþá hann er alveg nógu sterkur, langt besti karakterinn í leiknum á eftir. Mest overtunaða hetja í leiknum, já. Og í raun og veru þegar 2 góðu lið á svipuðu stigi mætast þá blessaði hákallinn ekkert að deyja. Nei. Nema þegar að liðið hans er væpað. Já, hann er alltaf síðastur til að deyja. Hann á alltaf. Ólíkt leiknum á þann þar sem að reyndar ég. Aðili, já. Ónefndur aðili var refsað aðeins. Ég get sagt ykkur að á fyrsta mappinu þá dó ég 13 sinnum á hákallum. Já. Tala sem á að vera ekki til útflutnings. Nei. En kannski smá munur á spiltíma Milkboy og þessara sem eru hákallaspilarar eins og við höfum séð bogahest til dæmis í sölunum sem er mögulega bara á eingöngu eftir Milkboy með besti hákallinum og spilatímanum sömuleiðis það fer saman spiltíminu og getan á hetjunni það lítur að hafa einhver áhrif. Já, því meira svo spilar hetjuna því betri tökum nærði á henni. Já. Og það kemur alltaf bara að þú lærir hvernig þú átt að spila. Já. Hvar þú átt að vera, hvað þú átt að gera þegar eitthvað kemur á þig. Já, hvenar bakka, hvert að bakka og þetta er bara í hvaða röðu notar abilityin, þetta er bara... Já, hvernig rótirar þeim og eins með últið. Últið er mjög lélegt tannilagað. Það eru eiginlega allar hetjur í leiknum með eitthvað til þess að komast út úr í. Já, og sérstaklega núna þegar við erum í svona dive heavy metu að þá erum við að sjá minna og minna af Jeff ná einhverju rosalegum playum, heldur meira er hann bara að isolata targets. Já. Hann fer á target og kannski 1 til 2, oftar en ekkert mikið meira og tekur þau bara einhver lengst út úr fætinum og þá er allt í einu 4 á móti 5 og þá eiga þínir 5 að vera með miklu meiri yfirhönd heldur en hina 4. Ég tala nú ekki ef að einn af þessum sem tekin væri burtu
ef þú nær Vanguard og Strategist. Já, Þú veist, þá er þetta bara, þá er, yfirhönd. þá, þú veist, þurfa að vera bara einhver úlbanki bara rosalegur Já, til þess að koma í veg fyrir, algjörlega. Og svo er Jeff Ulti núna líka einnig notað til þess að bjarga sínu eigin liði. já, Eins og ef Angela er mikið spiluð, þá Já. er Ulti hennar tekið alveg út já, með af því því að að það bara er geta allir, liðið sitt. já, algjörlega, Þá það, ertu búin að núla út það ult og Sem sama maður hefur séð það þegar það er Dr. Strange ult. já, Þá getur tekið alla í þínu liði sem eru í raun og veru frostnir. já, tekið geta á tilbaka hreyfingarlausir, og- Já. já, En eins og sást í leiknum áðan að þá er rosalega erfitt að ná einhverjum og þess þá heldur að lifa af þegar þú ert komið með eitthvað. já, helst, þú veist, verður þú, að því að einmitt núna líka fyrir utan það, við erum í dive mettu, að þá þegar að þú spýtir þeim út, að þá komast þér aftur upp, Já, þannig að þú Þannig að þú verður þarft- að fara út á mappinu. deyja með þeim og ef þú nær bara tveimur, þá ert að dag getur verið að taka pínu áhættu í talum um ef þú nær bara einum, Já, að skipta einum fyrir eitt og þú ert að fjárfesta últi fyrir þitt lið, fyrir þitt, já. að það er, þannig að þetta er svona hákalla últið er ekkert, Það er bara ekkert gott. nei, og þess vegna, Kosturinn við það núna er þessi pollur sem verður eftir sem er að hýla Já. liðið. já, Það er í rauninni eini kosturinn við Já. ult núna. og þú veist, ef þú getur sett upp, þú veist, að nota þetta gegn Angelu eða, þú veist, Já, bjarga liðinu, pikkin er ekki mikil, þú veist, þetta er meira eins og segja isolate, að taka Já, eitthvað target þetta í er meira burtu frá, playmaking heldur en play. já, Þannig algjörlega, að, já. þetta er það. Núna í þessari viðuregn er sann spurning hvort að Dusty gerir svipað og Jötun og taki Angelina frá Frankie Boxing. Já, það er ekki ólíklegt. Angela er mjög leiðilega eiga við Já, hún getur gert allt. og hún er nefnilega út allt og gerir allt. Já, Eina sem hún gerir ekki er að hýla. já, já, algjörlega. Það er eina sem hún gerir ekki. Já, og það eru, þú veist, það eru fáir karakterar í leiknum sem eru jafn sterkir í 1-1. Angela Og vinnur Angela. heldur bara 1-1 í Móti sko, langflestum. 93% Já. tilvika. Já, það er Það er bara, helst að móti Jeff þar sem hún vinnur ekki en já, af því að hann þá flýr. fellur hann ekki en hún ekki heldur. Já, hann drefur Hann- hann ekki, hann bara núllar það út. já, hann bara bakkar út. Já. Sem að vísu reyndar eyðir tíma frá Angelu. Jú. Þegar að vissu leiti er það meira virði að andstæðingurinn tapi tankinu sínum frekar heldur en að eða vangardinum segi ég, Já. frekar heldur en að þitt lið tapi strategist. Já, og sérstaklega þegar að, hvað ætlaði ég að segja? Sérstaklega þegar við erum í 3 strategist metu, Já, að þá þegar að það eru bara 2 tank, þá er bara 1 vanguard eftir í anstæðingnum, en þú ert ennþá með þína 2 strategista til þess að halda þínu þínu liði uppi, þannig að 1 strategist frá þér og vanguard frá anstæðingunum er ágætist treyt. Já, algjörlega. Eini gallin við það er að því að Jeff er með svo mikið healing. Já, Að ef Já. hann fær að lifa og fær að standa lengst fyrir aftan liði já, og bara spreyja hann vatnin yfir. bara æla yfir. Já. Endalaust. Algjörlega, og förum inn í fyrsta ban phase í þessum leik. Það sjáum hérna uppsetningarnar á liðunum. Þetta er sama lið auðvitað hjá SEO og Dusty eru já, það er Sasa er ekki í húsinu, annars er þetta Annars Bara held ég að Dusty- allir séu. já, eru þetta bara Dusty strákarnir sem eftir eru og það er Það er Angela. sjokker. Það kemur öllum óvart. Já, og það er Penny Parker fyrir 4-4. Þetta er óþægileg hetja að spila á móti Penny Penny. Parker er Og ekki ólíklegt við fáum Rocket bann núna frá SEO af því að þegar hún hefur komið 2-falt næst þá er þetta bara, er þetta mjög hættulegt. já, en þeir setja fókusin á Jeff, það er svo sem, ég meina, Það er eitthvað- velja milli steins og sleggju. Já. Það er erfitt að eiga við hann og Já, alveg skilinlegt að þeir skuli vilja taka hann út. algjörlega, af því að það hefði öllu líkindu verið næsta Protect Já. hjá Dusty, af því að virðist, já, SEO ætla ekki að spila hann, Nei, það er Mantis, það kemur ekki á óvart, SEO liðið hefur verið mikið að spila Mantis og eru með sterka Mantis spilara
Já, og í sínum þeir röðum. halla sér inn í triple supportið og þá er Mantis bara svo rosalega sterk. Út af damage boostinu og bara líka bara Hún er með- damageinu hún er sem með hún gerir. Já, hún er með gott heal, hún gerir gott damage, hún getur damage buffa sjálfan sig og Já, alla og aðra. alla aðra, já. Og svo er ultiðina þannig að Með þú getur speed dáið. boost. Já, últið hennar, þú getur ekki dá og það er speed Og það er speed. fyrir lið. Já. Þannig Að Mantis þeirra triple support er algjör líkill. já, og það kemur Psylocke, Frosti Sála áðan. þýndi takta Já. sem að ég sammála SJO að halla sér inn í það að leyfa Frosta að leika lausum hala. Og Psylocke einnig, eins og kom inn á áðan, að hún er bara svo ofboðslega sterk með dive. Já, og það er líka Já. bara hluti af því að ég held að hún sé svona sterk núna þú ert ekki, supportarnir eru, þú ert oftar en ekki með Jeff, eða Animal Backline, þar sem þú ert Já. með Jeff og Rocket og þá ert ekki með neitt varnar ultimate. Þannig að Nei. Psylocke er alltaf með frítt ultimate inn í þig nema þú sért með þá Lúnu, Cloak eða Mantis. Já, eða eins og Invis. við spjöllum áðan að þegar það eru svona of margir inn í Psylocke-ultinu, Pick your Já. hero. þannig að Og það þá- er eina Judging. sem að fólk getur í raun og veru gert til þess að koma í veg fyrir það. Það er helsti counterinn. Annars að- taka SJ út Hellu og Dusty tekur út Magneto. Já, en það er eins og við töluðum fyrr í útsendingunni hérna áðan, þetta Hella Namor er bara Algjör Þú- böðull. og það er bara liðið sem er með betra Hella Namor. Þú ert Það- komið með aðra löppina í 8 sigri. Já, Það er bara þannig. já, köflótta línan er fyrir fram aðeins. Já, þú sérð aðra hana. löppina á hana, Já, þið vantar bara að setja hina yfir. já, það er, þú veist, þau eru bara, já, Núna erum við alveg að fara þetta inn í fyrsta rándið. yes, 30 seconds before you attack. Get SEO að fara í mitt dive heavy en reynda með gott frontline með Emmu Frost. já, eru mjög dive heavy, 2 tank, 1 sem er hérna náttúrulega Vanguardinn í Denso, Venom og með Andúriel og Frosta 2 til þess að aðstóða við og svo auðvitað Thunderthor á Rocket getur með þetta long range heal getur verið að heala dæfið lengst í burtu. Já, þarf Svo- að vera hvergi nálægt til þess að geta hýla. Já, Og svo stoppar það á veggjum líka, þannig að þó hann sjáu þá ekki, þá getur hann samt verið að hýla. Já, og svo bara Gresu Litiot og Frankie Boxing setja upp fram bakklínu. Já. Andúriel komir hérna upp, er að leita að einhverju, mætir Orion, þetta er dúl, sjáum, spurning hvort hann hefði séð Milkboy hérna á Wolverine og ákveða að bakka út eða hvað, jú, þeir gera sér grinn fyrir því, en Oj. þetta tekur hann út, næra kidnappa honum, næra ekki að fylgja því eftir, þetta er refstunum hérna núna, Milkboy kveiknar á passífinu þarna hjá Wolverine, Milkboy sýnist mér, ná að fylgja honum eftir fyrir þess, virkilega vel gert gott og komið með annað pikk hérna núna. SJO leik á alls oddi, Íló reyndar nærestinu á Orion og 44 nær Denso sem er tekin upp aftur, þannig að þetta er ennþá 5 á móti 6 hérna fyrir SJO sem að virðast alltaf að ná þessu crucial fyrsta point presence. Andúriel tekur mér þess að út Krista þarna, virkilega vel gert. Orion ætlar að reyna að komast út, This is gonna hurt. virkilega vel gert þarna hjá SJO að ná yfir það á mappinu og nú einmitt þurfa Dusty að fara einhver aðra leið heldur en í gegnum þetta choke þarna megin. Sjáum að Milkboy er búinn að skipta strax yfir af þessum Wolverine, en það kannski ekki mörg tækifæri fyrir hann að ná einhverjum kidnaps með þessu kompi sem að SJO eru að spila og meiri líkur á. Kemur út snemma út hérna frá Frosta, nær hann einhverjum, neyri að gera hellingsskada, tekur út CMT, tekur út Krista líka, Gresu Litiot fylgir í eftir á Milkboy, virkilega velgerð, 3 fallir, 4 núna hjá Dusty og SJO líta út eins og bara, ég veit ekki hvað. Algjör vél með við allt að SJO Var þessi uppbytun við jötur bara það sem að þeir þurftu á að halda? þeir þurftu á því að halda að koma heitir inn í leikinn og gera það svo sannarlega. Og sjáum það, point, sko, 1 teamfight og 2 teamfighter í raun og veru og það eru komin 50% á punktin. Það er kosturinn við þetta, eins og segir, crucial first flip. Að ná punktunum í byrjun. Það gildir allt. Það er bara, setur þið upp fyrir svo mikinn árangur og að það kemur Frankie Boxing út mútið sitt, Íló ætlar að svara með sínu, Orion sömuleiðis, þeir eru ekki með neitt varnar ultimate, eru 5 ultimate virk núna hjá SJO og það er eins gott að þið fylgjum þessu eftirstráka með sigri sem og þeir eru að gera. Punkturinn líka komin í 75%. Þeir ætla bara að klára þetta hérna núna en það er spurning hvort að Dusty nái
þeir náðu að snúa punktinum við og CMD er ekki hættur, hann hefur trú á þessu, þeir ætla að halda einn áfram, Milkboy notar ultið sitt nær einum út hann, Kristi er komin yfir á Dr. Strange til þess að reyna að komast hraðar inn og Milkboy er að drepa alla á punktinum, döfur og herrar, þeir ná að snúa þessu við einhvern veginn, virkilega gott kólanda frá CMD að nota ultimatið sitt til þess að halda áfram að tefja punktin, fá prósentuna og það borgar sér í rest þegar með gæja eins og þennan. Eins og Milkboy á Winter Soldier eða Bucky að hann fann hérna 2 með ultinu og hefði fengið þann þriðja hefði hann byrst. Já. Fá líka bara fríjar 40% af því að þeir náðu að snúa punktin svo snemma. Algjörlega. Áður en þeir vinna fætin þá eru komin með punktin. Spurning hvort þeir hafi verið aðeins og framalega þarna, kemur út núna frá Frosta, tekur út Krista af öllum mönnum, tekur út Vanguardinn hérna. 4-4 allir fylgjusætti, Kristi fær restið frá Elo. Þannig að þetta verður óheyrilega erfitt að íta inn í þetta nestarna en hann er tekið niður 4-4. Lægir reyndar hérna með ultimatinu sín að taka út Thunderthor. Dusty eru með yfirráðun á punktinum, Frankie Boxing er að reyna að setja pressu hérna á Krista sem hann gerir og þetta virðist vera að snúast í átt til SJO-arnir sem búin að snúa punktunum við og hvað eru Dusty verða að 99%. 99 komin, við erum komin í overtime, þeir eru að detta í hellinga ultimate, kanstela þarna ultimatur frá Frankie Boxing, virkilega velgerð. Elo notar Thunderthor sömulegis, Thunderthor ultið tekið út, Andúriel núna er frýr í loftinu eða Milkboy tekur hann út með hjálp frá Amplifier frá Elo, kemur ultimate núna frá Milkboy, þeir verða að vinna þetta núna Dusty, þeir verða að ná punktinum. Frosti með annað ult, CMD verður að svara með Lúnu ultimatinu sínu núna hérna. Kenzo Lydiot sömulegis heldur öllu sínu lið á lífi, Krissi notar ulti nær einum inn í það. En þá er allt í járnum. Já, og overtime er alveg að renna út hérna fyrir Dusty. Milkboy fellur fyrir Frosta, Vanguardarnir er að taka virkilega mikinn skada, 4-4 er komið mjög djúpt inn hérna, er virkilega lágur, þeir verða að ná honum niður, ná honum ekki niður, einhvern veginn nær að koma ultimatinu sinu útrendar fellur núna, Thunderthor með Amplifier, þeir verða að klára þetta og eru að feat SJO. SJO með fyrsta round hérna, gífurlega sterkt frá þeim og eitthvað sem við áttum ekki von á. Við áttum von á að Dusty yrði með rosalega yfirhönd en svo virðist ekki vera. Já, og líka bara 50-100. Já, það fór ekki eins og í 99-99. Nei. Að eitthvað sem hefði verið eðlilegra þannig séð. Hefði verið eitthvað sem maður hefði getað búist við fyrir leik? Já, miðað við fyrri viðuregnir en þeir fara hérna 99 eða 100 á móti 50%. Dusty koma svolítið greinlega inn í þennan leik á afturfótunum. Já, og SJO algjörlega á framfótunum. Já. Að já, þetta er svolítið heila bara munurinn á milli bíl í hálku. Þú ert með fjórhjóladrifin hjá SJO og afturhjóladrifin hjá Dusty. Já, hann er algjörlega vonlaus. Spólu upp brekkuna en það hefst ekki. Nei. En hinnir keyri upp eins og ekkert sé. Já. Spurning hvort að einmitt munurinn á liðunum er hérna raun og veru 4-4 á Penny og Denso á Venom. Svona Penny Parker það sem að ég svona að vera mjög góð hingað til. Nei, þessi hetja auðvitað er svona hit or miss. Þó hún sé með Rocket hérna team-upið. En við erum komin í annað round hérna. Það eru fullt af ultum í boði fyrir Dusty og þeir ætla sér að taka fyrsta point capture hérna núna. Chris er komin mjög djúpt inn. Kemur út hérna núna frá Milkboy, nær einu resetti, tekur sinn tíma í þetta, er að leita að næsta, kemur út með það núna hérna, nær engum inn í það, en kaupir samt allar pláss fyrir Dusty til þess að ná að kappa fyrsta punkt. Og það er það sem að skipti máli með þessu ulti, fengu það sem að þeir vildu fyrir það, þó að killin hafi ekki fylgt eftir, að þá skipti það bara engum máli. Nei, þeir þurftu þess ekki að þeir vildu einungis á punktinn. En það borgar það sig, þeir eru komin í nánast 20%. Já. Þeir eru í raun og veru ekkert neitt. Emmi kemur núna Orion og Elo og nota báður ultinn á sama tíma. Andúriel nær einhvern veginn CMD sem er restaðurendar en Milkboy og 4-4 Orion, þeir eru Skafinn er skeður. Þetta er meira Dusty sem að við höfum
komið til með að þekkja sem að er og Frosti með ljótan stagger, Já, ekkert sem hann gæti gert þarna. Dusty keypti sér mikinn tíma þarna Já. að leifa honum í rauninu lifa af í svolítið stund. En þetta er, já, Dusty greinilega búinn að vakna svolítið til lífs. Borgaði sér mögulega fyrir SJO áðan að hafa verið að koma úr leik við Jötun. Já, koma heitir inn. Já. Frosti með ultimate CMD er að bíða eftir honum, hann ætlar að svara. Sjáum það, Milkboy komið annað ultimate hérna núna þegar Chrissy tekur úr Frankie Boxing. Milkboy notar ultimate sitt þarna eða hvað? Jú, Andúril er að reyna að ná einhverju, nær engu. CMD reyndar fellur, en þetta er á leiðin í Final Fight og rosalega seint kill hérna. Milkboy tekur út Frosta. SJO vantar akkurat núna báða DPS-ana sína. Já, og það verður, þeir verða TP eða hvað, náðir touchi. Denson nær væntanlega touchi hérna. En hversu mikinn skada verður hann látin taka fyrir það? Kemst inn hérna Frankie Boxing með ultið á highgroundinu, nær helling. Og gott eftirfylgni hérna frá Denson með ultimatur sínu, Andúril. En þá koma bara báðir lúnáttin og þá erum við komin í, einmitt, það er ekkert að fara að deyja hérna í smá stund. Hvað gerist? Frosti býður og nuttar saman höndum eftir að CMD er búinn að nota ulti og fer bara beint einmitt inn á CMD. Hvað er næsta target? Fer hann inn á tankinn, gerir virkilega mikinn skada þarna við Krista sömu leiði sem ætti að vera feldur. Von bráðar, 4-4 mjög lár, er tekin út. Það var snúaði við þegar Dusty er í 90%, eða 99% segi ég. Þeir máttu engan tíma að missa þarna. Nei, kostaði þá 4 ultimate, SJO. Kostaði á miklu meira en þeir hefðu viljað. Dusty hins vegar ekki með mikið meira þannig lagað. Já, en svo er þessi, er bara ekkert auðvelt að íta inn á þennan punkt. Nei, það er erfiðu choke point að lappa inn á. Já, og kemur Orion hérna úr núna út. Ílo er ekki búinn að byggja upp útið sitt til þess að kombo með, kemur út núna seint. Sjáum svo hvað hann er langt í burtu Orion, það næri enginn að gera neitt í honum þegar nær öðrum hérna núna. Og Chrissy er með 2 og þetta ætti að vera punkturinn yfir til Dusty. Spurning bara hvað er ná að stóla. Hver skiptir yfir í Dr. Strange, náðir einu sinni TP-inu. Mér sýnist ekki. Og það nær enginn að toucha. Og það er 1-1. Það er 1-1 á Domination. Já, og við erum á leiðinu á Frozen Airfield. Frozen Airfield líka svolítið punktur sem er erfitt að íta inn á. Já, þessi öll möpp eru bara svolítið bara að borga sig að vera með það. Þú vilt eiginlega ekki vera íta inn í það. Á Domination yfir höfuð. Já. Er það bara að þú þarft að kappa punktin fyrst eða þú ert búinn að tapa 50% frá þér? Já, Það er bara þannig. Já, og líklegir en ekki þá ertu aðurlítið á eftir í Ult Economy með því að tapa fyrsta fætt. Það er algjörlega þannig og það er erfitt að vinna tilbaka eftir að það er staðan, en bæði þessi lið eru svo sem með spilara sem að geta gert það. Já, Þeir geta búið til svona offset til þess að algjörlega. jafna leikinn í últum. Já, Og svo eru bæði svo stilt og góð með það að stilla upp últum. algjörlega. SJO náttúrulega hérna í byrjun þurftu, eða í lok þurftu bara að eyða öllum últunum í að ná punktinum. Já, Enda var hann kominn í 99, þeir máttu ekki fara af punktinum. Nei. Þeir urðu að halda sér lifandi. Þannig að mikla breytingar hérna hjá SJO. Andúril, Frosti og Dens og allir að skipta hetjur. Enga breytingar hjá Dusty, enda eru þeir með 2 góð últi hérna og kemur einmitt snemma úr frá Krista. Þeir ætla einmitt þetta mikilvæg að ná punktunum fyrst og það eru fullt af fólki inn í þessu. Hvar er eftirfylgnin hjá Dusty til þess að fylgja öllu þessu eftir hérna hjá Krista? Ná ekki, en Frankie Boxing er ennþá mjög lágur eftir hennar skada sem að Krissi náði að gera við hann. Frosti þarna sömuleiðis fellur fyrir 4-4 og þeir bara eru komin með punktinn og eru búin að íta SJO í skelfilega stöðu þarna inn í þessu litla herbyggi sem að neyðast eiginlega til þess að vera að halda sér á lífi, eiga þeir að fara inn eða hvað þeir eru að gera. Og kemur Thunderfur hérna með ultimate og þá svara bara CMD og 4-4. Andúril ætti ekki að ná miklu hérna núna. Milkboy hins vegar nær resetinu þarna. Milkboy sýndist mér.
En Graysul Idiot er uppi með ulti og núna er ulti farið hjá Graysul Idiot og þá er þetta bara clean up fyrir Mr. Milkboy sem að er að taka alla út. Nær ekki resetinu þarna en kannski svona, já, ægi hjá Milkboy að fara ekki eins og margir rankspilar hefðu gett fara inn í spawn þarna til þess að reyna að halda ultinu gangandi. Já, hann er agaður en það. Já, enda ástæði fyrir því að þetta er með okkar bestu spilurum. Það er alveg rétt. Frost er búinn að vera eiga svolítið erfitt hérna. Já. Búinn að vera að taka hann út fyrstan. Þetta var svona verið að reyna það. Frankie Boxing og Kristi og þá koma Elo og Orion aftur með þetta. Þetta er svo ótrúlega sterkt hérna þegar þú veist að það er ekki Luna sem er á móti þér að nota þessi tvö ult saman, Amplifierinn og Galactic Legend frá Starlord og ég tala nú ekki þegar Kristi stillir þeim öllum upp í línu fyrir því sömu leiðis. Þetta er líka það sem að Dusty eru mjög agaðir með hérna er þetta klassíska 1+1 ultin. Já. Þeir eru að nota 1 ult og kombo annað til þess að gera það sterkara. Sá, kemur TP hérna út frá Frankie Boxing, Frostur tekur út Elo, Thunderthorn nær út ultinmitinu sínu, Frost ætti að ultað núna með Amplifierinn, Denso sömu leiðis, nær engum eftir þetta nær tveimur inn í ulti, nær ekki að fylgja í eftir, Thunderthorn er nær að resta Denso þarna, þetta er möguleiki. Milkboy nær ekki resetti og þeir eru að ná að snúa þessu við hérna, eru búinir að snúa við punktinum og eru að hreinsa upp. Sjáum við mig þarna líka hvað er dýrkeypt að leyfa punkturum Svissa. Þeir eru strax komnir í 25%. Já, fæti er ekki byrjað, þeir eru rétt í spánaði. Þeir eru ennþá að koma út úr spáni. Já. Frankie Boxing kominn á Dr. Strange. Já, örlítið veikar fyrir vikið að vera ekki á M-unni en ég menna þetta er Frankie Boxing, hann lætur þetta virka. Þurftu svo sem líka að koma sér inn á punktinn áðan með þessu stórkostlega TP-i frá honum. Algjörlega sem að hjálpaði þeim í raun og veru að vinna hennar fætt. Andúri leita með útlimit, CMD er að bíða eftir honum, reikna ég með. Mjög líklega. Sjáum það 4-4 gæti grefið M1, notar útlimiti sitt snemma hérna núna til þess að búa til smá vef á punktinum og gera SEO erfitt fyrir að komast inn á punktin eftir að þegar að þeir þurfa. Kemur út frá Andúri, nær engum fellur bara fyrir Milkboy, Thunderthorn notar ultimate sitt. Frost er ennþá að halda í finish ulti sitt, ég veit ekki eftir hver hann er að bíða. En þeir svo sem virðast vera að vinna þennan fight ennþá allavega. Ætti að ná CMD hérna, virkilega vel gert, gott headshot þarna í endan. Vita af Orion, ætla að fylgja honum eftir, hver er þetta þarna? Nei. Seitt stakkar hérna núna á 4-4 væri ótrúlega gott. Já, en komnir í 90% þannig að þetta Sjá, þeir Luna ult öðrum megin, það er alltaf lítur vel út, kemur og Kristi út með ultu sinna, Graysul Idiot svarar. CMD er inn í ultinutinu frá Frankie Boxing, ná ekki að fylgja því eftir. Kemur Orion núna, Elo er alveg að fara að fylgja þessu eftir, Milkboy er með eftirfylgnina, sömuleiðis Milkboy tekur út. Feldur hérna núna reyndar Denso og Kristi, tankarnir hjá Dusty að gera það sem gera þarf, ná killunum sem skipta máli og þetta leit vel út í augnablik og svo kemur Dusty bara, nei kallinn. mátti samt engu muna. Nei. Þetta var hársbreytt. Og leif mér að segja bara örugglega jafnasta mapp milli þessara liða sem að ég hef séð lengi. Bara jafnasta viðureign sem að hefur verið á milli þeirra. Já. Að SEO búin að æfa sig greinlega mikið og taka miklum framförum. Við vissum svo sem það var planið, þeir hafa verið á hörðu æfingaprógrami. Sjáum líka hvað tölurnar eru jafnar. Já, þetta er eiginlega bara jafn leikur. mjög jafn leikur. Aðalmunurinn er þarna að Andúriel er svolítið eftir Milkboy í skada. Já. En final hittin Frosti til dæmis meira heldur en Orion, þannig að leikurinn er mjög jafn. Já, þetta er þessi final hit þarna, þetta er örfáu final hits sem að Dusty hafa yfir SEO sem er bara munurinn. Sem er bara það sem er á milli. Já, munurinn á liðunum er. Það er engin annar munur. Nei. Þeir bæði liður að rótera últunum sínum 1+1 og eiga þá supportöld til þess að bjarga sér. Já. Bæði lið að finna picks í byrjun
bæði lið að svissa á millipunktinn. Svolítið erfið staða fyrir SJO að hleypa Dusty í 99% áður en þeir komast á punktinn. Það gerir það bara erfitt af því að þú þarft að eyða últum til þess að svissa mappinu þegar það komi í 99. Þú mátt ekki tapa fætinum. Þar af leiðandi endaru á því eins og SJO þarna áðan að nota 5 últ. Já. Og þá ertu komin eftir á fyrir næsta fætt. Algjörlega, það er nefnilega bara þannig, vörnin getur alltaf, að því að þegar þú ert með punktinu, ertu í raun og verið í vörn, hinn í sókn, það skiptist endalaust á milli, að þá getur alltaf fjárfest minni en andstæðingurinn, en fengið svipað út úr því. Já. Eða bara örlítið minna. Já, og eins og í stöðu Dusty hérna áðan, þar sem voru komin í 99 á móti 0, að þeir mátt alveg við því að missa punktin. Já. Þó að SJO kæmist í 60%. Já, skiptir engum máli að þeir þurfa einungis 1%. Yep. Þannig að þeir gátu leyft sér bara, já, heyrðu, við reynum að nota 2 ult, 1 eða 2. Já. Eða gengur ekki þá töpur á hundunum, en þeir enda á því að nota örgulega 4, 5. Já, og við náum bara 9 ult rotation. Þá eiga þeir bara örgulega fleiri ult til þess að vinna fætin þar og eftir. Algjörlega. Þannig að það kostunum við það líka, eins og við tölum endalaust þetta er svo biluplata, að fá punktinn fyrst. Já, fá punktinn fyrst. Þessi fría prósenta. Bæði er það frí prósenta og svo er það þessi yfirhöndu þess að neyða andstæðingin. Já. Af því að punkturinn heldur áfram að tikka þó þú standir á honum. Já, það skiptir einhver máli. Þú þarf að snú honum við til þess að hann hætti. Hann heldur upp allan tíman. Ef að fæti dregst í mínútu, 2, að þá bara blip, þú veist, það tikka prósentan, hún gefur ekkert eftir. Nei. Hún refsar þið bara. Þess vegna er þessi punktur, þegar það er punktur, þá skiptir það öllu máli að fá hann fyrst. Já, algjörlega. Og fá hann sem fyrst. Já. Af því að þó að þú flippir punkturum, en fætin heldur áfram í 1,5 mínútu, þá ert þú bara að græða ult charge og þú ert að græða prósentu. Já. En aftur á móti, ef þú ert ekki með punktin, þá ertu bara að tapa tíma og ulti. Já. Að þú endar á því að nota ulti að þú ert á punktinum, þú ert svo nálægt í innan gæsalappa að ná punktinum að þú heldur áfram og áfram og áfram þangað til að allir í liðinu eru fallnir. Já, þú verður að reyna. Á meðan er þessi B-vítas prósenta að refsa þér fyrir það. Það er bara, já, hún býtur þið alltaf í raskætti. Já, þetta er nefnilega eins og þegar það er vagnin sem þú þarf að íta á eftir. Nei. Að því að vagnin stoppar þegar einhver fer á hann. Já. En prósentan bara tikkar. Nei, hún bara tikkar og tikkar. En við erum þá leiðinni í map-pick hjá SJO. Já, og við vitum í raun og veru ekki hverju við eigum að búast við. Nei, við vitum það eru 4 map í boði og það er konvoj. Já, við vitum við erum að fara að fá konvoj. Já, þannig að við erum að fá vagn. Já, við erum að fara að fá vagnin. Og gætum verið á leiðinni í þetta ótrúlega skemmtilega og áhugaverða 3 vanguardar, 3 strategistar, svipað og SJO gerðu í leiknum á móti. Við fyrir reynslu þá er það bara ekki rosalega skemmtilegt sko. Nei, hafa verið á, já. Að vera á móti því er bara alveg ógeðslegt. Þetta er svo erfitt að brjóta þetta líka. Þú þarft bara að fórna últsarðuninu með því að pikka ykkur að hetu sem gerir einungi skada. Já. Og svo þarftu bara að fara inn í spón þegar þú er búin að vinna fætin og svissa aftur og íta svo vagninu. Já, af því að eina takmarki þeirra, þeim er alveg sama þú að náðu punktinum. Já, já. Þeir ætla bara að taka 2,5, 3, 3,5, 4 mínútur af þér og helst náttúrulega stoppa þig áður þú nær. Þeir ætlast ekki til þess að fá neitt út úr þessu. Nema tíma. Já. Það er það sem þetta er. Og það er eins og að lemja hausnum í steipuvegg bara trekk í trekk að reyna að komast. Já, og eins og áðan á Yggdrasil að það mapp er bara svo ofboðslega gott í þetta. Já. Það er þessi high ground á bakvið þar sem þú getur verið með strategistana hérna. Það eru herbyggin. Þú hefur hotnin allstaðar og svo ef þú ert vanguard og ert á punktinum að þá þarftu bara að rótera alltaf að hafa 1 vanguard á punktinum. Hinir 2 fara bara í skjól og fá heals og svo svissaru bara aftur. Svo svissaru. Þannig að þetta er eins og flétta hár. Já. Það er bara alltaf 1 í einu. Það þarf bara 1 til að stoppa vagnin. Vagnin fer ekki að staða að það er 1. Nei. Þó að séu 6 í einu liði og 1 í hinu, þá fer vagnin ekki skapaðan hlut. Nei. Það er. Og þetta er bara, já, þetta er í rauninni bara tímaþúfur. Já, algjör.
já, þú færð ult charge að þú ert að spila leikinn en já, það er ekki það sem ætlast eftir. Nei, þú ert bara að Þú kaupa ert þér tíma. bara einungis að kaupa tíma, Já. engin picks, ekki neitt, bara tíma. Já, þeir eru sama. Þeir já, Alveg sama allt, nema tíma. já, það er eina sem þú ætlast. Já. En sjáum þá að því að það er líklegt að bæði lið gerir þetta í sinni umferð að sjáum bara hvernig liðin takast á við það. Já, það er möguleiki á að við fáum að sjá kannski bara spegilinn núna. Já, 3-3 og 3-3. 3-3, já. Já. Nema þegar þú ert að reyna að brjóta þetta. Þú Já, verður þú bara að fara jafnvel sko 4-2, 0-4-2. Já. Af því þú ert bara að reyna að brjóta. Þú ert Já. að reyna að fá pick, ef þú færð ekki pick þá tapar þú tíma. Alveg. Já, og eins og í einmitt leiknum áðan, Yggdrasil hjá Jötun SJO, að þá var Mantis bönnuð. Já, Þannig að þú getur Þannig að ekki það er einu ekki sinni damage treyst á damage boostið, á vera með Moon Knight, vera með Punisher, vera með, ég veit ekki, Skurgur, Iron Man Iron, eða eitthvað. eitthvað, bara, já. en við skellum þá örugglega bara í nokkur replay. Replays, liðin eru ekki tilbúin ennþá, þannig að við ætlum að skella í nokkur replays, ekki frá land. I remember when I saw you at the end of that night. I was looking for some trouble, you were looking alright. Every time you said a word, I was staring at your lips. I don't think I've ever been so close to a love like this. I never met someone like you. I never felt this way, ooh. I would take potions, I would cross oceans, you could take it all away. I would take potions. Sipping on a little something, I've been sipping too much. I just poured myself a double and I'm thinking about us. Every time I see your face, I think of what I lost. How could all the little moments that we had be so far gone? I never met someone like you. I never felt this way, ooh. I would take potions,
Við erum komin aftur eftir þessa pásu. Örlitlar tækni örðuleikar hjá okkur. Sem sagt leikmaður þurfti að rístarta tölvunni og þá þarf tölvunar er rýna að prílóta setja svo på nýtt og tekur tíma og líka Marvel bara yfir höfuð er lengi að opna. Þú þarfst að byrja á því að opna launcherinn eða Steam, svo þarfst að opna launcherinn og svo þarfst að lóta upp leiknum. Algjörlega. En SEO og map pick Hofvera Arako, nei, Midtown að mér sýnist já. Það er Já. Midtown sem að verður fyrir valinu þessu sinni. Já. Eða hvað? Jú, hann er búinn, tíminn er runnin út. Það er Igniting the Time Stream. Já. Já. Sem þýðir raun og veru bara loading. Já, sem þýðir loading. En það er meira fancy, sko. Það er flottar að segja það. Það er miklu flottara. Þú sér stjörnurnar í augunum fyrir þér, sko. Já. En, já. Dusty með fyrsta mappið og SEO velja núna. Og það er Penny Parker. Var hún... Mér fannst hún ekki vera vandamál. Nei, en hún reyndar eftir fyrsta rándi þá var hún að lifa alltaf af. Hún var ekki að deyja nú. Já, það er enda rétt. Það er ókvæmt. Og það er núna Jeff og auðvitað Angela, við þurfum ekki að segja það. Við þurfum ekki að taka það fram. Þetta er með þessa spilara sem eru yfirbara góðir á hetjum sem eru yfirbara góðar að það er, þú færð bara ekki að spila. Það er tekið út. Já. Eins og til dæmis í Jötunleiknum eða Jötun yfir höfuð er Primal Complex tekinn af Groot. Já. Af því hann er yfirburða góður á Groot. Já. Svo hefur hann bara farið miklum framförum á öðrum hetjum af því hann fær allir að spila Groot. Já. Og þetta er svipað og Keli þurfti að gera og bara heppinn þegar að Keli kaldi Grindavíkur fekk Angelu að hann var alltaf bannaður út af Bucky að þá fór hann að spila Angelu og nú var hann bannaður út af báðu. Já. En þeir vernda Venom og það er Rocket. Ég skil það. Þessar uppsetningar Orion Elo með Amplifier og Galactic Legend voru bara, þú veist. Óheyrilega sterkt. Já. Bara það er erfitt að eiga við það og sömuleiðis fáum við M1, Psylocke. En Emma Frost Protectu núna aftur af Dusty. Já. Sömuleiðis á það. Þá þetta að Frankie var að spila Emmu. Þannig að kannski er þetta ekki að liða í hag. Mögulega er þetta Psylocke tekinn út, Frosti mitt mikið. Mantis núna. Usli. Já. Það er verið að halla sér inn í triple support. Já, greinilega. Sýnir hjá SEO. Já. Og engin Invis sömuleiðis. Þeir eru ekki hrifnir af Invis. Þeir spila ekki mikið Invis. Ég hugsa að þeir halli sér frekar inn í Luna, Hákallinn mögulega. Já. Og Luna eru þetta opið fyrir bæði. Ultron. Já. Þeir eru með góðan Ultron spilara. Hann er endur ekki með. Nei, en það er samt Luna þarna og Já, þeir eru með þessa þrjá þarna. Og Mantis. Já. Bæði lið á triple strategist. Já, Mantis, svona það sem við vorum að tala áðan. Já. Smá munur samt þarna dive á móti svona poke. Front to back poke. Já, front to back poke og svona smá rush. Já. Af því að núna er Jeff með speedboostið. Jú, það er möguleiki á því. Og últið frá Mantis er einnig speedboost, þannig að það er hægt að spila þetta svolítið sem rush. Það er hægt að setja upp með því að Jeff setur búblur eða búblu eina. Já, fyrir alla í liðin. Og allir rabbinn á sama tíma þá fá allir speedboostið af þessari búblu og já, bara valt yfir í raun og veru. Allavega það planið. Já, það er uppsetningin, svo hvort það gangi upp er bara allt annað. Á meðan SEO mitt halla sér ennþá inn í dive með solid frontline. Já, þeir eru beggja bland með Anduriel og Denso, Frosta, svo eru með Frankie Boxing, Thunderthorpe, Greisuliti og skipta liðinu svona eilítið í tvennt. Sjáum hvað Denso fær ekkert að gera. Nei, það er bara fókusaður í drep og þarf að nota núna, þetta kemst upp með að nota ekki skuldinn sinn. Það náðu að engagea með dæfinu. Við sjáum bara hvað þeir komast ekki lönd nýja strönd hérna SEO framan af. Eru lítið að reyna að koma sér fyrir núna Anduriel með næra að byggja upp hellingsúltsers með þessu. Frankie Boxing tekur út Orion. Hann er í slæmri stöðu fyrir það
Já, Eða hvað? hann er fá aðstoð þarna frá liðinu sínu en það er Milkboy með sömu leiðis. Var hann skilinn allt í einu einn eftir hérna núna. Elo tók augun af Milkboy í örskamma stund og þá er 4-4 að taka út 3 með ultimatinu sínu af kameru og stoppar þetta alveg hjá Dusty sem að, SEO segir, sem voru komnir af stað og enda með þess að með Frankie Boxing fellur. 4-4 þarna með risavaxið play. Og það kostaði þú einungis 1 út. Já. Það þurfti ekki meira. Nei. SEO komin í hættuna með það að íta allir á kú á sama tíma. Erum með 6 úr. Erum með 6 úr. Nú þarf einhvern góðan ákvarðan að taka til þess að taka ákvarðun með. Það þarf að plana þetta eitthvað. Já. Sömu leiðis hjá Dusty, þeir eru með 5 últaka þar. Þú vilt alls ekki nota á alla þegar þú ert Þar vitum við að það er decision making kongur og hann heitir CMD. Og oftar en ekki tekur hann réttar ákvarðanir. Hann er annars svona... Þarna opnar Kristin það með ultimatinu sínu. Thunderthor þarf að svara strax með Fate of Both Worlds. Nær kemur í veg fyrir að Kristin nái nokkur með þessu. Frosty kemur þá út mútið sitt. Orion sömu leiðis. Frosty nær Lúnu. Milkboy leitar að 3. Hvernig fór hann að þessu? Hann var bara að leita að Andúriel þarna. Hvernig Andúriel stillið ykkur upp í röð? Milkboy er búinn að íta kú. Andúriel þarf að fyrirgefa, beðast fyrirgefningar á þessu að draga kúluna inn í allt fyrir þitt. Þetta var... Hefði frekar átt að fara einn með það. Ef einhver annar hefði verið að þessu, þá hefði ég sagt að það væri algjörlega óvart hjá Milkboy, en ég veist það, ég hef bara ekki alveg viss. Þegar kemur út hérna núna 3 út frá SEO og þeir ætla að brjóta þetta hold hérna. Denso tekur út CMD snemma sem var með ultimatið. Virkilega sterkt og vantar þá núna. En þeir eru hvergi nærri hættir að fæta hérna. 4-4 virkilega lágur, Frosty tekur hann út og Denso með 2 þarna. En sjáum það að eins og áðan og oft áður á þessu blessaða map-type, það eru 50 sekundur eftir og punkturinn er nýkominn hálfa leið. Sjáum að Milkboy ætla strax að fara og TP-a þá inn. Þeir ætla engan tíma að missa hérna. Kemur þeim að óvörum á punktinum bara, næra hann einhverjum í gegnum þetta. Bara beint á móti. Eru með ennþá ultimate frá CMD. Kristi er að detta í ultimate sitt líka, ekkert í boði hjá SEO ennþá og taka 1 á 1. Vantar Vanguard öðru megin, vantar strategið sitta hinu megin. Sjáum að þeir eru allir rosalega heilbrigðir og sáttir við eins og þetta er núna Dusty. Ég hef búin að taka út Andúriel nær Frosty nær engum þetta sýnist mér. Milkboy múlt nær 2 inn í þetta nær Thunderthor. Frankie Boxing er virkilega lágur. Ná að fylgja eftir á Frankie Boxing Denso sömu leiðis og þeir eru að snúa þessu við á... Það er komið í overtime. Tíminn er bara runnin upp. Þetta er bara ekki lengri tími en þetta og þetta er sagan öll hjá á þessu attakki hjá SEO. Eða hvað? Thunderthor nær ekki inn á punkt. Þetta er nákvæmlega það sem við vorum að tala um en að vísu voru þeir ekki með 3 tanka. En þeir róteruðu þessu bara svo ofboðslega fallega. Það var alltaf 1 tank á punktinum sem þýddi bara að punktinum fór ekki neitt. Nei. Hann stóð bara í stað. Og tankinn sem var á punktinum var oftar en ekki með minnstakosti 1 strategista að gefa sér athygli, að halda sér uppi. Og svo bara gríðarlega fallega og vel gert hjá 4-4 með grútúlti og svo reyndar í SEO á móti þegar Denso kemur með ennumúlti og tekur 2 og gerir aðra 2 mjög lága. Að eftirfylgnin hjá SEO hefði kannski getað verið betri en svo gerði Dusty þetta bara svo ofboðslega vel að teleporta einmitt fyrir aftan og snúa teleportunum samt þannig að þeir geta ekki skotið í baki. Býr til skjöld með teleportinu. Þannig að það gefur líka strategistunum pláss til þess að standa inn í og fæla svo bak við og sjáum einmitt núna að SEO ætla að fara þarna 3-0-3. Já, Þetta er þeir sýndu á móti Jötun áðan og þeir greinilega kunna spila það. Sýndu það þá að þeir greinilega kunna þetta og ég meina þeir hafi raun og veru ekkert annað. Þeir verða að ná fullir hold. Já. Þeir voru fullholdaðir, þeir verða að ná fullir hold og
Þeir verða Þetta er þeirra helsti vera í möguleiki. 103,08 metrum. Já, og sjáum það að þeir eru með doppul damage boost, CMD og Milkboy. Já, Ég held að Orion er komin í 50% og það eru 10 sekundur búnar. Orion komin í 60% strax. Kristi býr til mikla pressu þarna. Denso er bara fallinn. Denso bara, Grútin bara á ekki séns og sjáum hvað þeir voru fljótir að brjóta þetta hold sem átti að vera svo sterkt með 3 af því að þeir bara byggust við þessu og fóru á 100% á 30 sekundum. Þeir bara reiknuðu með þessu Dusty og bara pikkuðu counter fyrir þetta high damage með Stormin, með Mantis, með Moon Knight. Denso fyrir strax á Dr. Strange og ætlar að gera slíkt í sama og teleporta beint inn, gerir maður En fyrir inn í Orion, ult, hand og kontu inn í Moon Knight ult. sem að kemur út á nákvæmlega svömu Emmitt og hvað, Frankie Boxing fellur á 0-1, Gris og Litiot fellur og eftirfylgnin í liðinu er upp á 10 hjá Dusty, þeir náðum öllum hérna og þetta er mappið búið. Gris og Litiot, mögulega Frankie Boxing næstur, nei, hann er grútúltaður. Þetta var bara stílabókardæmi það hvernig þú átt að gera þetta. Hvernig þú átt að spila Convoy. Já, bara nákvæmlega svona. Já. Dusty bara með sýnikenslu. Alveg, frá A til Ö. Og SEO, já, drenglega spilað, en og einhvern veginn stelur 4-2-4 MVP af Milkboy sem var með það fyrra rándið. já, Sjáum að hann var með 11 final hit, hann var ekki nóg. nei, 4-4, rænir þessu það þarna. líka ef við sjáum bara death töluna. Já, já. Þetta er erfitt að eiga við þegar sá sem að deyr mest í liðinu eru 4 með 2. Já. Já, og hinn er 2 með 1. Já. Þannig að meðan hinum einn er sá sem deyr mest með 7. Já, og minnst eru 2 með 4. Minnst eru 2 með 4, já. Já, þetta er... Final hits í liðinu eru sko 10. Já. Á meðan að Milkboy er með 11. Já, 1. Já, 1 með 11. Já, á móti 10 hinum einn. Já, þannig að það er bara erfitt að eiga við það. Já, það er það. Og Dusty mjög líklega búin að bara átta sig á því að þetta væri mappið sem að SEO myndi vilja velja. Og hafa þá bara farið yfir það hvernig þeir spila það, hvernig þeir vilja spila það. Algjörlega. Og hvernig maður brýtur þessa 3-3. Útera þetta, að brjóta þessa vörn sem að ennefnilega gríðarlega sterk. Hún er það þegar að því að oftar en ekki ferðu út á einhverju og tekur hálfa mínútu, þú vilt 1 ult rotation á kompinu svo ert á, sem er oftast 2-2-2 eða eitthvað álíka. En þarna fara bara út á kompinu sem að þú hefðir þurft að enda á að skipta í. Já. Af því að þeir vissu hvað SEO voru að fara að gera og voru undirbúinir fyrir það. Eða áttu vonað því. Já, og hefðu þá bara getað bakkað inn í spón og skipt í 2-2-2. Já, það er kosturinn við það að vera einmitt á árásinni. Já. Þú labbar 3 metur út úr spánu og þú sér hvað hinn er að spila. Já, heyrðu, nei, ég ætla bara ekkert að gera þetta. Bakkar aftur inn og skiptir og þá eru 5 sekundur búin. Þú getur meira þess að staða inn í spóni, beðið í 15 sekundur, ítt á tap, já, heyrðu, þeir eru að spila nákvæmlega þetta. Já. Ok, hvað ætlum við að gera? En þú í rauninni tapar meiri tíma á því að gera það þannig. Já, en þú kannski serði ekki alla, já, þetta var virkilega vel gert hjá Dusty og við erum þá á leiðinni í annað highlight-vídeó, annað nýtt highlight-vídeó, glænýtt, þannig að bara njótið. I can believe
velkomin aftur eftir þetta frábæra glænýja highlight-vídeó frá okkar eigin Gutst. En við erum þá á leiðinni í þriðja mapp í viðureign Dusty og SJO. Úrslita viðureign almenna bikarsins í Já, Marvel Rivals. síðasta umferð, allra síðasta umferð að Já, liðin verða bara að gefa allt sem við eiga. Það er ekkert að halda tilbaka núna. nei. Það er, Tala nú ekki fyrir SJO þar sem eru komnir í stöðuna 0-2 eða 2-0 undir. já, þeir mega að tapa einu mappi, ekki meira. Já, þeir hafa 1 mapp til spillis í viðbót Já, en ekki meira en það og Nei. miða við síðasta mapp þá eru engar líkur að því en miða við Nei. mappið þar á undan eru allar líkur Já. að því. já, það er það. Þannig að þeir eiga allan möguleika sem mögulega geta átt. Já, já, En, en Dusty ætlar ekki að gera auðvelt. Nei. Og þeir eru mitt 2-0 undir gegn, já, Dusty. í raun og veru besta lið Íslands Já. miðað við blað. Já, við höfum það ekki við- séð neitt annað betra, Nei. allavega. Og ég gerir bara ráð fyrir að Dusty haldi áfram að gera það sem þeir hafa verið að gera. Já. En SJO gæti tekið einhverja litla breytingar. Ég meina, eftir þetta síðasta mapp, Eftir síðasta mappi að þá sakar ekki að hrista eitthvað upp í hlut. Nei, og þeir bara þurfa þá að gleyma hugmyndinni að ætla í 3-0-3. Já, Dusty sýndi það bara áðan að þeir eru með svarið tilbúið. já, Þeir eru búnir að plana það, búnir Já. átt að sjá því nákvæmlega hvað og hvernig þeir þurfa að gera hlutina. algjörlega. Þannig að það er ekki í boði lengur. Og fáum Held ég. einmitt núna, það er Convergence sem er síðasta mapp. Þeir eru að hofvera Heart of Heaven og það er mappi sem var fyrir valinu. Já. Kunlun, Heart of Heaven, nýjasta mappið í leiknum ef ég Ég held það, já. er ekki að fara Ég með held vitleysu. það fyrir rétt þér. Kannski treysta á að Dusty séu ekki búnir að æfa þetta mapp nú. Já, það er alveg líklegt að því að þetta mapp er ekki mjög vinsælt svona almennt. Nei, Það er vinsælla þegar kemur að einmitt svona 6-6 coordinated play já, en fyrir bara Jón út í bæ að spila leikina þá er þetta mjög óvinsælt mapp. já, það er svo ótrúlega undarlegt sett upp Þetta er og allt öðruvísi heldur en öllu hinn mappið. já, það er svo bara ótrúlega skrítið í bara, já, það er En Sasa komin inn hann að sjá við fyrir 4-4 já, þannig að við erum ekki að fara að fá Penny en við erum að fara að fá Blade eins og við sjáum eða fáum við Blade, það er svo næsta já, spurning. það er næsta spurning. En það við er allavega fáum ekki, hákarlinn. já, við fáum allavega ekki hákallinn eða Angelu. eins og mátti búast við. Ég held að Frankie Boxing eftir kvöldi í kvöld fari heim til sín og gráti í kottan bara að hann færi ekki að spila hettina. Ég held að hann fari og spili þess marga rangt leiki og hann getur, eða bara quickplay leiki Já, til þess að fá að spila Angelu eitthvað, hann Já. getur ekki verið bönnið í á quickplay. smá dópamín fyrir þetta. Ég held að, En Emma Frost vernduð aftur eins og áður. já, fáum líklega og Psylocke, já, Þetta gæti komið, líkar við þetta, já, þetta gæti komið Dusty í svolítið klípu. já, Þeir áttu erfitt með hana á fyrsta mappinu. mjög, Bara Mjög allan erfitt. tíman með. já, Þeir náðu aldrei að aðlaga sig að því. nei, þeir gerðu það ekki, þannig að Nei. það Invisible er Woman ennþá. já, þeir eru ekki hrifnir af henni, það er Nei, ekkert að en breytast. Dusty er mitt spilana svolítið. já, En Venom, Denso, bjartasti Já. punkturinn með bjartari punktum á síðasta mappi var einmitt var Denso Denso á Venom. á Venom, Og það er sennilega ástæðin fyrir því að Dusty tekur hann út núna. já, Af því að einnig á fyrsta mappinu þá var Venomin að gera alveg helling. já, og eftir þetta Rocket þá kalla ég eftir Starlord út hjá Já. SJO. SJO ætti að vera búin að átta sig á því að Starlordin með ult og Rocket með ult, þeir Já. munu kombóða það og það mun vera ykkur að bana. Já. Eða ykkur að Þú verður að geyma strategist ult, bara Já. að býða og Þú býða verður bara að eiga það. já, fyrir þetta Og, það og getur vera verið allir nógu grúpt upp þannig að þegar þið nota þetta þá er ekki einhver Já. að því að þú ert augnablik að vera pikkaður af ef að þeir íta báður að kú á Það hárréttum tekur tíma. engan tíma. Nei, Það er mjög erfitt að lifa það af. já. En það er samt hella. Já.
En ég menna, Já, með sterka Hella-player, Jú, þeir eru þetta með Orion. meira þess að fleiri en einn. Já, Já, fyrir utan það. Og Og kannski eru SEO eru búin að vera að æfa Hella Namor. Ég skil ekki Já, að þetta var Dusty sem voru að banna Helluna áðan nefnilega. En það er Mantis sem er tekin út úr þá gæti þetta verið hugarleik fyrir mig hjá þeim að banna Hellu. kannski. En já, rosalega svipað við höfum verið að sjá. Munurinn er bara sá núna að þeir fá aftur inn Psylocke í SEO Og missa Mantis. og missa Mantis á Sem að- móti, en þeir virðast ætla hvort þið er í 2-2-2. Já, bæði lið. Já, þeir greinilega sko í SEO halla sér allavega inn í það með því að vernda grútin. Það þýðir að þið ætla að spila frontline heavy Já, og það þýðir front og back og það þýðir 2-2-2. algjörlega. Allavega í langt flestum tilvikum. Og hendar einmitt mjög vel á þessu mappi. Það sem er punktur í byrjun og svo eftir það er svo mikið high ground control. Já, það er það. Og þess vegna Já. væri Angelan hérna algjörlega, hún væri ótrúlega góð á öðrum punktinu. Algjörlega. Að brúin hérna yfir í miðjunni. Já, þegar þú ferði í raun og veru í hring. Já, þú ferði í rauninni í mislæg gatnamót. Já, Að með payloadi. Já. Og high ground er bara lykillinn að því allan tíma. Já, Securing the mission area. En sjáum hvernig tiltekst. og svo er þetta náttúrulega þetta skemmtilega hérna, þessi reykur sem þú getur skotið, Screen. já, sem þú getur skotið í gegnum en kemur alltaf aftur, sem að gera þetta mapp svolítið áhugavert og svolítið erfitt við að eiga og hittir hann ekki húkinu Andúriel. Sjáum það Milkboy kominn langt inn í baklínuna hjá SEO, gerir það sem að Captain America gerir rosalega vel. Bæði lið átt að sjá því að high ground er vona þessu húsi er á lykill. Reyna að isolata þarna Thunderthor og náði fyrir rest. Kristinn endar fellur fyrir það en það skiptir einhver máli því að hann er restaður og Milkboy og Sasa. Kemur sterkur inn hérna. Mikilvægt tikk svo sem hérna fyrir SEO. Já, gera það líka á einungis mínútu, þannig að þó þeir myndu fá tikk í einu, þá ná þeir því með mínútu eftir. Já, það er nóg. Að þannig að það getur alveg verið eitthvað sem þeir getur vilja gera. Bara neyða Dusty til þess að bakka af punktinum og fá eitt tikk í einu. Þó það sé betra að fá þau öll þrjú, en það er ekki hægt að ætlast til of mikils. Sæði þetta núna frá Sasa virkilega lár nær einhvern veginn að lifa af þarna, ég veit ekki hvernig. Hann þarf að þakka supportanu sinu fyrir. Já, Milkboy tekur úr Graceful Idiot sem fær restið leið. Þannig að þeir eru aftur orðið 6. Kemur út Amplify núna frá Thunderthor. Hvað gerir Dusty við þessu? Kristi tekur út Frosta, er það sem að þeir gera. CMD er núna út þar til þess að koma í veg fyrir Andúriel og Denso og komboið og þeir gera virkilega vel gert Kristi Orion með alla eftirfylgni þarna og Star-Lordin sem ég kallaði eftir að þeir eru að fara að lappa inn í Star-Lord og Rocket og þeir eru 81% í Lúnu sem er eina sem þeir geta notað gegn því. En kosturinn hérna getur verið sá að Frosti er með ult. Já, spurning hver nær að taka af skarið á undan. Ef að Frosti nær til dæmis út ílóa þá setur það mikið fyrir á fótinn, en það gerist ekki þegar þetta byrjar að snemma. Nei, nota Sasa Orion núna að geima íló, koma örlítið á óvart. Kemur út Graceful Idiot þetta núna með últið seint. Náðu að lifa ágætlega af þarna SEO og þessi tvö dúliðist últmið og þarna Kristi og Frankie Boxing íta báðir á Q á sama tíma. Sasa er inn í þessu, þeir verða að refsa Sasa einhvern veginn. Orion tekur út 3 á sama tíma og Star-Lord. Mögulega er þetta spurningum að velja á milli steins og sleggju. Er Star-Lord skárra heldur en Hella Namor? Já, og þeir eru að velja rétt en það bara skiptir ekki máli þegar að spilar eins og Orion er á annar hverju hetjunni að hann er alltaf að fara að standa sig. Þú getur ekki bannað hann út, þannig að þú eru að velja. Já, og Orion greinilega vel heitur fyrir þennan leik. Já. Það er búin að standa sig jafnt og þétt alla leiði gegn.
Andúriel komin á Adam Warlock. breyta aðeins til hérna núna SEO í aðferðsinni hvaðan þeir ætla að koma inn og Frosty fer beint inn á CMD. Þeir grúpa allir upp hérna til þess að hjálpa og ná að halda CMD á lífi og Orion á sama tíma tekur á Thunderthor einhvern veginn í baklínunni og Frosty fellur sömuleiðis fyrir Stasa sem fylgir honum eftir. Milkboy hérna núna notar ultimate sitt, það eru einhver 18 sekundur eftir Stasa. Milkboy ætti að halda öllu liðinu sínu á lífi með ultimatinu á og þeir eru að hlaupa stakkara inn á punkt, ná ekki einu svona tryggjara overtime nær Denso, hann kemst ekki út úr spáni 45,5%. Þetta verður erfitt, Já, alveg gríðarlega þetta verða mjög langar 4 mínútur fyrir SEO. fyrir SEO, já, alveg svakalega langar. En já, samt ekkert illa gert hjá þeim. Þeir voru þarna að ýta inn og bakka út. Það er bara þarna í lokin þar sem lendu bara í því að vera hálf stakkiraðir. Ég meina þeir voru að taka teamfighta og voru að reyna að taka teamfightan á Og eilítið á sínum forsendum. Þeir voru ekki, þetta voru ekki, þú veist, þeir voru það að að spila mér, sinn leik. já, að mér fannst ekki einhverju sloppy eða Nei, alls eða ekki. álíka teamfightar hjá þeim. Þeir bara einfallega mættu Svo ofjarli. sést þarna, það bara vantar þessi final blows. Já, Þeir eru með skaðan, algjörlega. final hitin er ekki að fylgja. Nei, og eins og þarna, Dusty var bara einfallega með svör við öllu. Tala ekki eins og þegar Frosty últaði þvílíkt gott últ. En Dusty counteraði bara með því að vera 6 manns inn í því. Já, þeir bara, Þeir hættu fætinu. já, til þess að bjarga inn í þennan CND. hring sem byrtist þegar Frosty últar. Já, Þannig að þeir heldu liðinu sem lifandi og það var í rauninni það sem að varð SEO að falli að þessu sinni. sjá maður breyta aðeins hérna eða hvað. Elo komin yfir á Cloak, Orion yfir á Moon Knight. Þetta á að vera, Teleporta, þeir eru að skáta með þessu teleporti. isolata target hérna. Já, hann fá ekki, hann stoppar ekki þarna, Graysul Idiot. Mikið tími sem fór í þetta, en Já. gæti borgað sig. Uppsetningin er mikils virði þarna, sjáum að Kristi er komin yfir á Black Panther. Gaman að sjá. Hér er mikið skada, Denso með 2, opnar þetta virkilega vel fyrir SEO. Núna vantar bara að fylgja eftir þessum killum, klára þessi kill sem að eru komin og þarna virðist þeir vera að því. Shipshape in no Vel gert þarna hjá Denso að opna þetta fyrir liðið sitt. Kristi ætlar að stakkara sig, eða hvað? Jú, Hann ætla bara að lifa sínir mér. já, þeir hafa vitt á því að vera ekki allt alla leið. SEO megi ekki fæða að elda hann alla leið, þannig að þeir verða að leifa hann að lifa af. Orion komin að nota TP, vel gert. Milkboy komin inn á Thunderthor virkilega lágur næra. Ná að bjarga honum þarna, Frosty tekur út CMD, jafnt í liðum, báðum liðum vantar Lúnu, en þá er bara Thunderthor að taka ótrúlega mikla athygli frá liði Dusty. Pikkin verðast örlítið vera að falla með Dusty þessa stundina. Milkboy verður ekki lengi aftur inn. Thunderthor með Amplifier, kemur út TP hérna frá Graysul Idiot til þess að koma sér hraðar inn á punktinn, þannig að það er bara Frankie Boxing skiptir yfir í Lúnu til þess að halda 2 strategistum uppi. Vilja ekki breyta kompinu á mikið. Nei, ekki hafa bara 1 strategista, það getur verið erfitt. Kemur núna Denso, notar últið, halda þessi sínilega á lífi, en þá fellir Orion Andúriel sem að færa enda restið. Kemur út núna, Emmett, Elo og Sasa og Milkboy og Orion íta allir á kútakar. CMD og Kristi eru alveg að detta í sína og þetta er komið meiri hluta leiðina að map fyrir Dusty. Þetta er komið hjá Dusty 3-0. Biðu eftir að fá 6 ult, notuðu öll 6 ultin Já. og unnu.
algjörlega settu sig bara upp þarna með því að geima öll últinn, taka það sem maður kallar drive fight. Já. Þeir bara einungis ætlast til þess að fá prósentur á últinn og falla svo bara. Og reyna að því að einmitt, þú ert í vörninni þá verður þú að nota últinn sérstaklega þegar það er þú bara mátt ekki taka sensin. Nei, þú getur ekki sensin á því Sérstaklega þegar það munar einungis 45%. Já, sem er ekki lengi að tikka upp. Nei, alls ekki. Og þarna sést Sjáum við hvað einmitt- SEO átti svolítið erfitt. Já, Átti svolítið bátt þessa umferðina. algjörlega. Og einmitt bara Orion 23-0. Já, með 12 final hits. Já, á Starlord. Og Moon Knight, hann byrjaði á Moon Knight. Já, reyndar, hann spilaði Moon Knight líka, já. Bara því líkir spilarar þarna í Dusty liðinu. Algjörlega og því lík heild. Já, og einmitt bara uppsetning og það er allt upp á 10 hjá þessu liði. Þeir eru að gera allt rétt. Já. Allar ákvarðanir eru sko í rauninni íhugaðar og ákveðnar áður en að þær eru teknar. Já, algjörlega. Það er engar tilviljanir. Og ég get alveg lofað því, þeir hafa ekki tíma til þess að tala svona mikið saman áður en að gera eitthvað. Nei. Það er eitthvað stór heili þarna á bakvið. Já. En þá er enn og aftur, þá er SEO með Mappic. Já, og nú mega þær engu missa, sko. Nei, nú er öll lífin eru búin. Það er ekkert engin chance. Þannig að það er bara að finna gýrin sem þið voruð í á fyrsta mappinu og keyra allaleg. Já, algjörlega. Bara spurning hvort þeir fari ekki bara aftur á Domination. Byrji kompakið á Domination. Já. Sem að var sterkasta mappið þeirra. Þannig að, en þeir eru auðvitað geta valið hvað sem er. Já. Þeir geta valið allt þrennt að mér sýnist. Þeir reyndar eiga ekki geta valið Hell's Heaven af því að það er búið að velja það. Þeir voru á því. Og það er Celestial Husk Clintar sem að er án efa versta Domination mappið í leiknum. Allavega, já. Já. Ég er að reyna að finna eitthvað. En það er bara ekkert. Þetta er bara versta Domination mappið í leiknum. Og þeir í SEO treysta bara á að Dusty sé sammálaði. Já. Þetta sé bara versta mappið og þeir nenni ekki að spila það. Já. En 4-4 er komin aftur inn og nei. Hvað, Íló farin út, alveg, já. Ég ætla að segja Oriona því að hann var alltaf hann í miðjunni en hann er núna lengt til hægri. Já. En já. Það er bara eins og alltaf. Já. Það er Angela og reynda Penny Parker núna því að 4-4 er inni. Komin aftur inn, já. Og það er Jeff sem er vendaður af Dusty. Já. Milkboy mögulega að fara. Og fáum einmitt engin sensartekni með Venomi núna. Hann er vendaður strax. Og Emma tekin út. Núna eru komna góður hugmyndir það hvernig á að og Psylocke auðvitað það var Venom með Psylocke og á síðasta mappi var það Psylocke sem var inni en Venom ekki og já og Psylocke var ekki að gera nóg. Fá nóg. Nei. Hún var að gera skaða og fá últinn en fengi aldrei neitt út úr því. Nei, og það er Magneto, spurning hver það verður sem að tekur að sér Magneto. 4-4 er ekki mikill Magneto-spilari, Milkboy svo sem er það en ég á samt einhvern veginn vonaði núna að Milkboy sé að fara á hákallinn. Já. Og CMD heldur sér náttúrulega á strategist. Ekki ólíklegt að hann verði á Lúnu fyrst að hún er inni. Já, en svo höfum við þarna Sasa, Chrissy, Orion, allir DPS-spilarar. Já, Chrissy er reyndar búin að vera mikinn. Já, Chrissy, Orion líklegri til þess að svissa. Já. Sasa ætlar á Daredevil. Ekki mikið séð af honum. Nei. Orion á Bucky eða Winter Soldier. Milkboy er mitt þarna á hákallinum 4-4 á Groot, Sasa á Daredevil, CMD á Lúnu og Chrissy er ennþá ákveðið sig. Hann er ennþá að hugsa. Hann fekk ekki að spila vinkonu sína, Emmu, þannig að
Hann er eitthvað Þeir Og eitthvað erfitt. Já, þeir eru eitthvað að hugsa hvað þeir vilja gera með grúttinum. 30 seconds before Hvort your þeir fari dive með frontline eða hvort þeir fari bara full on front to back frontline. Já, hvort hann fari bara Thor? Hann ætlar að hybrid dive einhvern veginn. Já, Að, nei Nei, ok. Þeir ætla að rönna 1, 2, 3. Nei. eða hvað, hann er bara Hann er að bara leika sér að Hann er að ruggla í okkur. Já. En á meðan SEO spilar með Andúriel á Winter Soldier, Frosta á Star-Lord, Frankie Boxing, Magneto, Thunder Thor á Luna Snow og Graceful Idiot á Jeff, Denso á Venom eftir að Venom var verndaður. Já, fyrir hann Fyrir hann eingöngu. Já, En það er búin að standa sig eins og hetja á þeirri hetju. virkilega vel á Venom. Sjáum hvernig Frosta tekst til á Star-Lord. Já, Big Boy er lár. Ótrúlega gott píl þarna frá Dusty til þess að halda Milk Boy þarna á lífi. CMD algjörlega að gera hárrétt þarna, sneri sér bara við og pumpaði öllu híli sem hann mögulega gat í félaga sinn þarna. Og 4-4 heldur uppteknum hætti á þessum grút frá Midtown. Það standa sig ótrúlega vel. Sasa leita sneaky. Það leika sér upp á vegnum. Áhugavert gameplay og tekur svo íkikkinn og fer inn og gerir virkilega mikinn skaða þarna. Erfiður við að eiga á og einmitt kemst út. Orion tekur út Andúriel þarna á sama. Sasa tekinn út af Frosta. Milk Boy með ultimatið. 4-4 tekur út Frankie Boxing. Þeir eru að reyna að snúa punktunum við. Milk Boy nær Thunder Thor þarna einhvern veginn og Denso ásamt Frosta ná að snúa punktunum við, en ekki ætti það nú að lifa lengi. Orion með góðan húk, mikið skaði. Frosti reynir að lifa og nær því ekki. En þarna sjáum við samt hvað prósentan eins og við tölum á hann fer hratt upp. Þeir fengur 10% á þessu. Og þetta er nefnilega eiginlega 20% af því að þetta er ekki bara 10 til SEO, heldur þetta 10 frá Dusty sem Já. við leiðist. Þannig að þetta borgaði sig alveg. Já, Krissi vandastattur hérna móti Denso. Frankie Boxing er engum með þessum kjöttbólunni þarna, kemur út gott út þarna frá grút, neyðir Thunder Thor til þess að nota ultimatið sitt. Orion er að reyna að ná einhverjum resetum að það nær ekki í gegnum ulti frá Thunder Thor. Þá kemur Andúriel með sitt ultimate og Krissi notar það til þess að halda sínu liði á lífi, geta upp allan skaðan. Milk Boy kom með annað ultimate hérna á Jeff, mér finnst þess að hann hafi verið að nota. CMD svara Frosta þarna núna með Fate of Both Worlds. Frosti ætti ekki að fá neitt fyrir sinn snúð hérna núna. Sasa notar ultimate sitt núna. Milk Boy nær aftur Thunder Thor út af mappinu með It's Jeff. Og þeir eru komnir 80% og Denso eini með eitthvað svar ef að þeir ná einu sinni touchi. Það er enginn búinn að skipta yfir í Dr. Strange ennþá. Treystu kannski á það að Graceful Idiot myndi bara ná inn á punkt. En það er bara Daredevil sem er mættur og ætla bara að koma í veg fyrir það. Og þá eru þeir bara ná rétt svo inn á punktinn. Þetta mátti ekki miklu muna. Hvað er Denso núna? Multimate tekur nær einhver þarna. Frankie Boxing tekur einmitt út Orion sem var í ultimatinu sínu, en 4-4 og Sasa eru bara að ná þessu fyrir Dusty og eru bara að halda lífið þarna. Sjáum hvað þeir eru allir heilbrigðir, allir skaðið sem þeir taka er hílaður leið og meðan ekki er hægt að segja á sama sömu megin, hinum megina, því að þeir eru bara, já, að stakka reyna á punkt SEO. Já, meina höfðu ekki mikið annað að velja. Þurftu Nei. bara að fara inn á punkt, Jú, jú. kaupa sér eins mikið tíma og hægt var og hérna Vonandi kraftaverki. flott hjá þeim að komast inn á punktinn að það var engin tími sem átti fara til spillis í þessu teleporti að því að Graceful Idiot fjall þarna fyrir 98% sýndist mér vera á Vera á klukkunni klukkunni, þegar að þeir snertu punktinn. Þannig að það er bara, að þeir, eins og ég segir, ég heldur að hafi treyst á Graceful Idiot þarna á hákallinum, næði fyrsta touchið, þannig að það væri örlítið sigurum, væri einhverjar 2-3 auka sekundur Já, en sem þeir svo- hefðu haft. En svo var bara Sasa á undan. Já, og þetta er eitthvað sem að þó svo að Jeff sé sterkur, að þá er samt bara melee hetjur. Já, og Daredevil núna er mjög sterkur þegar það er eitthvað sem kann að spila hann. Já, Hann er fyrir eitthvað flókin að spila, já. það er þannig lagað. Og það er, og svo í þessari stöð, þú veist, hann lætur vit af sér og annað, þannig að það er auðvelt að spila í kringum hann. Já, En þegar þú þarft bara að fara inn á punktinn og þú þarft bara að fara í gegnum Daredevil, þá
þá væri ég til í að fara í eitthvað annað húsasund en það sem að Daredevil er. Það er ekki húsasundið sem þú velur allavega. Alls ekki. CMD tekur mikinn skada. Sjáum þarna núna, loksins komið út Namor Hella hjá SEO. Ég er hrifinn af þessu. Þetta getur gert góða hluti. Já, þetta er Andúriel líka, þeir eru báðir í S-inu sínu, Andúriel og Frosti. Þetta eru hetjur sem þeir eru góðir á. Milkboy með enn annað Jeff Ultimate nær 4 minni þetta, 2 úr sínu liði. Ætlar hann að gera þetta fyrir tjattið? Nei, hann bjargar liðinu sínu. Sjáum þetta self-healing. Já, alveg, og tekur út Andúriel. Og þeir taka fyrsta punkt. En gríðilega flott út þarna hjá honum, hann tekur Já. 4 úr liði Var SEO þetta og ekki- tróðið sínu. Þetta var 4-4 með Grútult og það er verið að stakkara. Það er verið að stakkara. Mér síndist 4-4 hafa notað Strangling Prison Já, og svo hafi Milkboy farið í það og náð þess vegna hafa náð þessum 4. en alveg sama, það var Skiptir mjög vel gert. bara mjög á þessu stíi leiksins að ná 4 minni í Jeffwood er Það er bara kraftaverk. já. Sjáum það kemur dæf frá Sasa, kemur út sömu leiðis. Franki er að reyna að gera eitthvað hérna við þessu með að nota ultimate sitt. Það fellur 1 hvoru megin, þetta eru 5-5 Thunderthor og CMD eru báðið mótin uppi þannig að ætti enginn að vera að deyja en hvort ultið er búið undan. CMD ultið er búið undan. Ná ekki að resta, CMD er endur hérna orðin lár. 4-4 að taka mikinn skada, sömu leiðis Orion. Þeir eru að ná að snúa þessu við hérna sýnist mér SEO. Gera það virkilega vel gert. Milkboy enn aftur með ultimate og veit nú ekki alveg með þetta hérna frá Denso af hverju hann ákvaða solo ulta Orion þegar það voru 2 eftir lifandi í Milkboy og Orion. Þetta er hugaleik fyrir mig, hann er að segja honum að hann sé betur en hann. Mögulega, Að hann hefur yfirhönd yfir hann og hann ætti að bakka. mögulega það. En þekkjandi þess að spila þá eru ekki mikla líkur á því. Nei, En SEO komið smá lífið það núna. já, komið smá lífi og á þessu einmitt Hella Namor kompi, ég er hrifinn af þessu, kemur út 4-4 núna með ult Orion, ætlar að fylgja því eftir með Kraken, Imba tekur út 2, tekur út 3, nær enn öðru, nær hann Thunderthor, er fristur vel gert í að Thunderthor en skaðinn er skeður enga síður. Frosti hins vegar með 2. Og ultar þar að auki til þess að reyna að halda þessu lifandi, ætti að ná Orion út hérna, nær Orion, nær hann 4-4 líka, hann ætti að gera það 4-4 og virkilega lágur, er ekki með hílarna. Milkboy var að reyna að halda honum á lífi, Frosti, Frankie Boxing með TP til þess að koma öllum sínum inn á punktinn aftur til þess að reyna að byggja upp meiri prósentu og þetta er fyrir að líta vel út hérna fyrir SEO. Þessi spilari er geðveikur. Tekur hann nú bara 4 1 síns lið. Já, þegar öll von var úti virtist vera og Ég meina, opnar hann var- næsta hann var fæt líka á Hann var Krista. 1 eftir. Já. Þetta var svona bakpoki hjá Frosta Já, þarna. þetta var, heyrðu strákar, ég skal bara taka þetta, þið bara sjáum næsta. Hoppi í bakpokan og Þið bara takið þetta næst. Já. Ég skal sjá þetta núna. Og hérna, þetta var gríðarlega fallegt og vel gert. Ó, já. Andúriel með fyrsta pikkið þetta. Já, opnar þetta á CMD, vel gert, er með ultimate í sömu leiðis og tekur hérna tímauppi, Frosti og Andúriel eru að gera ótrúlega mikið hérna núna fyrir lið SEO og bara eru hvergi nærri hættir. 4-4 endar á því að skipta yfir í Dr. Strange til þess að reyna að teleporta inn á punkt. Frosti tekur hins vegar bara út Krista leið. CMD og Thunderthor nota báðir ultimatein. Það eru 5 ultimate uppi núna. Hvar eru pikkin að koma? Gris og Lydiot nær 3 meðlumum Dusty inn í þetta ultimate sitt sem að Milkboy virtist ekki ná. Á meðan tekur Frosti út Orion og þetta virtist hafa værið nóg hérna. Þurfti ekki killin sem að koma úr þessu en aftur isolate target komið út úr fætinu og kemur þínu liði í yfirtölu. Þetta var nákvæmlega eins og það átt að gera það. Hann náði meira þess að sko 3. Já, sem eru, Sem er bara aukalega. já, algjörlega, 2 er meiri nóg. Já, að hérna, virkilega vel gert og enn og aftur bara Frosti að eiga leik lífsins. Það er ekki ástæðulausu fyrir að það er búið að vera að banna Hellu Nei, hinga til. það er alveg greinlegt af hverju það er gert af því að maðurinn er stórhættulegur. Já,
að eini í lobbyinu kominn í 2 stafa tölu í Final Hits. Já, svo sem Og- er og- bróðurlega skipt þarna á milli Dusty eftir fyrsta rándið. Já, en líka hann með Frosty eitt síns lið sem mesta damage í lobbyinu. Já, það, Þessi leikmaður að gera meira heldur hann á að fá að gera. já, Og meira en hann að fá að gera. já, já. Dusty ekkert að leyfa honum að gera þetta, hann er bara, Hann bara að leifa sjálfum sér ekki. já, Og ekki mikil ult í boði hjá hvoru liðinu en nei, Dusty aðeins betur sett. Já, Dusty á leiðinni inn í últbanka sem að SCO er eiginlega ekki, en eru hins vegar með Ultimate núna. Þess að byrja að stemma með hellu út frá Frosta. Já, Dusty nær öllu plast á punktinum hérna, Orion og Kristi taka bara út og fylgja því eftir. Vel gert, kostaði á 1 Ultimate, þetta var ótrúlega snirtilegt eins og maður segir þarna hjá. Mjög snyrtilega gert. Já, þetta er allt í lagi, ég er með shift. Gætum fengið risastór Bucky út eða Stasa bara sem að tekur ítir á kúttakan á undan sér Franky Boxing hérna, langar í að næra honum ekki, vel gert hérna, Anduriel tekur út Orion, fylgir í eftir með ulti, næra einhverjum stönnum hérna en ekki fleiri kills, en spurning hvort það hafi verið nóg hérna, CMD tekin út af Denso og núna vantar 2 í lið Dusty, SCO þurfa að reyna að vinna þetta hratt. 4 ítla staðsettur hérna. Sasa nær einhvern veginn Grace og Liti og fellur fyrir það, Milkboy með ult núna, nú þurfum við að splitta upp. Ná að LOS-a þetta, enginn tekinn, góð búbla þarna frá Krissa til þess að koma að gera það. Og út þarna frá Orion sem er svarað af Thunderthor og Denso sömu leiðis, Grace og Liti og Frosty að taka pikk þarna núna. Núna er CMD hins vegar með seinna Luna-ultið þegar ekkert svar er hjá SCO en það skiptir bara ekki máli. Kemur Io Wakamoto örlítið og snett kannski hérna, CMD var ennþá uppi með Fate of Both Worlds en fight vinnið er enga síður komið til SCO en 64% kostaði það. Já, og gerir það verkum að þeir hafa eiginlega bara 1 fight ef að Dusty snýr sig við. 1,5. Já, það er ekki mikið til þess að vinna með. Nei, en sjáum að útbankin lítur betur út hjá SCO heldur en Dusty. Það er Sannarlega. Kristi Sasa sem eru en Anduriel, Frosty og Grace og Liti og þarna spurning hvort að þeir þurfa að nýta sér þessa yfirtölu, þeir ættu að vera varir um það, þeir séu með yfirtölu en 4-4 og CMD taka út báðast vanguardana í liði SCO á að þeir virðist bara á þess að nota nokkur ultimate og Orion sömuleiðis og þetta var allt of ódýr teamfight fyrir Það var Dusty. alltaf auðvelt fyrir Dusty en svo sem kostur að SCO og notaði heldur ekki út. Nei, Það er kostur fyrir þá enda hafa þær ennþá tíma til að hlaupa bara inn á punktinn. Þurfum ekki að eyða teleportin í það. nei, eiga teleportið ennþá inni fyrir næsta. Kemur út hérna núna frá Grace og Litiot og Sasa. Sasa með Big Anti en tekinn hérna út hins vegar. Treyta 1 fyrir 1. Frosty tekur út CMD, risastórt pick. Nú er bara Milkboy eftir til þess að halda liðið sínu á lífi. En hann er að slást við Thunderthor. Reyðir hins vegar Thunderthor einhvern veginn í að nota Fate of Both Worlds þarna. Sem er á punktinu núna að halda liðinu sínu á lífi og vill fá pick frá sínum strákum. Fyrst hann þurfti að nota ultimatið sitt þarna ótímabært. Og enn fremur vill hann refsa Milkboy fyrir þetta og sem hann nú gerir vel gert. En þá er CMD með útið sitt núna. 4-4 Orion. Komboð hann að ná 2 með Orion. Virkilega vel gert þarna Kraken Impact og er ennþá með Rísati Frosty með hero playið, ætlar að nota hellulti, nær engum með því þarna. 4-4 og Orion eru að ganga í gegnum liðið og þetta ult combo hjá 4-4 og Orion er búið að vera virkilega erfitt við að eiga og Graceful Idiot kemst ekki inn á punkt. upp úr hafinu. Hann var ofan í jörðinni, náði ekki upp nógu snemma og 4-0 Dusty er staðreind nýjir almenna bikarmeistarar eða skal ég segja gamlir almenna bikarsmeistarar. Dusty, bikarn er ekki á leiðinni neitt. Þeir ætla að halda honum heima hjá sér, skilja honum ekkert. Þeir eru MVP, svo sannarlega Svo sannarlega. 28-5-30. Já,
ekkert sem kemur óvart. Heiðarlega spilaði strákar í SC og þeir reyndu allt sem gátu. Því miður í þetta skipti var það ekki nóg, Nei, en gríðarlega vel spilað. gríðarlega vel spila og bara að ég leiði mér að segja besta SJO lið sem að við höfum fengið að sjá. Já, sem að hefur sést hingað til og Já. bara ég verð að gera það, shoutout á Frosta fyrir Já, þennan síðasta leik. já, algjörlega. Að hann ætlaði bara að eiga þetta. Já, það og hann var næst mest bannaði leikmaður SJO. Hann var alltaf bannaður út nema þarna. Það var Angela Já. sem var tekin út og svo var þetta Psylocke, þetta var Hella sem að var verið að Þeir taka. voru alltaf að velja á milli. Já, Í lokin fær hann Hellu og hann sýndi algjörlega af hverju það þarf að banna Hellu. af hverju þeir völdu Psylocke Já. í Dusty, það sem fram var af leiknum, völdu Psylocke frekar. Ég skil bara mjög vel Ég skil það mjög vel. En velgert líka hjá Sasa að koma svona sterkur inn bæði Já. sem Daredevil og Blade. koma inn kaldur. Að hetjur líka sem maður sér ekkert mikið að Nei, vera svona sérhæfur í þeim. Já, svona niche picks, Já. örlítið. Það borgaði sér alveg greinilega. Já. Að, sérstaklega með Blade. Já, Hann fekk alveg meira út úr honum þó að Daredevilun hefði verið að fá þessi einstöku picks og Já. eldaðu uppi. en það þetta reduced healing og annað sem kemur frá Blade sem svo ótrúlega stert sem að enablar liðið svo mikið sem Já, að sért meina- ekki hann í killfítinu en hann svona að gera helling. Hann setur það upp. Já, Þetta er svona svipað og grútúltið. já, Það er einmitt. hending ef að grút fær eitthvað út úr því. Já, það einhverju aðri sem eiga að fylgja því eltað eftir. uppi. Já, en við erum þá á leiðinni í örstutta pásu áður en við förum í verðlaunaafhendingu þar sem við krýnum nýja meistara Dusty. Ekki fara langt.
velkomin aftur. Við erum komin hérna með hann Andúriel í viðtal til okkar, til hamingju með annarsætið. Þetta var grátlega nálægt á fyrsta mappinu. Svo sannarlega. Þetta, hvað var sem fór úrskeiðis? Já, við bara skutum ekki saman hlutin, sko. Já, það var bara fókusfæðir. Já. Það var meira öðrum megin en, já. Allir að tala á sama tíma og enginn heyrir hvað neitt er að segja. Ég skil. En hvað var, í hverju fólst undirbúningur ykkar fyrir þennan erfiða leik við Dusty? Sko, við undirbúðum bara basically það er ekki beint að segja að við undirbúðum eitthvað sérstaklega mikið. Við tókum 2 skrim núna í þessari viku. Bæði með ringir, mismandi ringir, þannig vantaði einn síðasta leikmanninn okkar. Þannig við erum bara búin að vera hérna mjög lausan undirbúning fyrir bara okkar eigin playstyle, ekkert með hugsa hvað þeir eru að spila neitt. Já, ég skil, meira bara undirbúa, já, bara vera góður í því sem þú ert að gera, frekar heldur en að vera ofhugsa hvað anstæðingurinn gæti mögulega gert. Já. Algjörlega. Þið sáttir við þetta tímabil? Nei. Nei. Vildu gera betur? Allavega að vona að taka mapp, sko. Já, það er pínu, já, hefði verið gaman að taka mapp af Dusty, mikið rétt. Það, hérna... Hefði þannig séð átt að gerast. Það hefði átt að gerast fyrsta mappi, ég er sammálaðir. Við vorum alveg, höfðum bullandi trú, en svona er þetta bara stundum, bara vinnur og tapar, og þið þá bara mæta aftur sterkir á næsta tímabili, vona ég. Það verður einhver að, hérna, gefa þessum gæjum leik. Það er engin annar sem getur ennum að þið, en þá, þannig að... Það er nú mjög dýrt keypt að spila hennar leik, sko. Nú, akkur er vel hundlegilega leikur. Nú, ok, það er bara komið upp í kók, þetta er bara... Já, ég uninstalla leiknum á henni kom í arena. Já, ég skil, þetta er bara, hann verður ekki opnaður aftur. Já, kannski. Nei, ég skil. Ef að Franki beði falla. Já, hann ræður. Já, ræður ekki. Nei, en hann getur... Hann má spyrja allavega. Já, hann má reyna að púla þið aftur inn. Já. En annars bara... Segið til hamingju með annarsætið, þið stóðu ykkur virkilega vel í flest öllum leikjum, kannski hefði mátt vera örlítið meir í kvöld, en en bara annars já, til hamingju og fáum þá í viðtal hver ætlaði að taka að sér í Dusty. Hver vann hjólið? Vertu velkomin, Íló. Verið velkomin aftur, við erum komin hérna með Íslandsmeistara Dusty til okkar og Íló í viðtal. Yes. Verið velkominir og til hamingju með annan í röð. Takk kærlega fyrir. Þið eru bara greinilega bestir. Úf, já, við erum langt bestir. Já. Það sást í dag. Ég meina, droppið ekki mapp allt tímabilið. Maður má aðeins svona, þú veist, hei, ég er með þetta sko. Ég ætlaði að vera eitthvað humble sko, en ég sé bara, já, 4-0, droppum ekki mappi, sko, bara tala reyna íslensku. Við erum bara greinilega langt bestir. Já, og þið unnuð fyrir því, ég meina, það er ekki eins og þetta hefur bara gestið við nótt. Nei, við höfum eitt miklum tíma saman og verið að keppa á mótum og verið lengi að spila saman, sko, þannig að þetta er smá svona, þú veist, við ættum eiginlega að gera þetta. Við erum með háa standarda og þetta svona, já, við ættum að vinna þetta, já. Ætlist til miklu af ykkur, það er bara gott. Já, það er svolítið þannig. Var undirbúningurinn eitthvað öðruvísi fyrir þennan leik heldur en hina leikina?
sko, við náttúrulega förum alltaf mjög vel yfir alla andstæðinga okkar í deildinni og skoðum það vel og en fyrir þennan, nei, ekkert öðruvísi, bara sömu fundirnir fyrir leiki og skoðum svona hvað eru að spila og reynum að vinna út frá því, sko. Þetta var bara hefðbundið, sko. Við nálgumst þetta bara eins og hvernig hann leik, sko. Og í raun og veru kannski meira að ykkar spil, kannski ekki of mikið að vera að pæli hvað andstæðingurinn gerir heldur, fókusa á bara hvað við erum að gera vitlaust og rétt og... Já, það er svolítið þannig. Við ákveðum líka að vorum komið nýtt vopn sem vorum að vinna lengi. Það er Chrissy á Black Panther á fjastringunni. Já, on the sticks. Já, hann er með controller sem sagt og á Black Panther og við ákveðum að koma svolítið sterkir inn með það núna, sko. Það gekk bara mjög vel, sko. Það er magnað hvað fyrirgefið ormi helvítis maðurinn næra að gera on the sticks. Þetta er flott, sko. Þetta er bara... Þetta ætti að vera svindl. Já, þetta er þetta flott. Ég skal gefa hún það, sko. Hann er góður á fjastringunni, sko. Það er alveg rosalegt, sko. Þannig að, já. Þannig að þið eru bara sáttir og ætlið að halda áfram, ekki satt? Jú, auðvitað bara. Á næsta tímabili? Jú, bara, það er gaman að vinna, sko. Já, þegar maður er með í áskrift líka. Ég trúi að þessi ósamt, sko. Þeir eru sterkir, sko. Þetta var næstu þarna, voru smá siki í fyrsta mappi, sko. Þetta var næstu hjá þeim. Ég held á næsta ári, þá séu með okkur, kannski. Já, það er smá stígandi í liði SJO, ekki nóg, en þeir virðast taka örlítið meira af ykkur. Ég er að segja það, með hverju... Ég hef trú að þeim, sko. Þetta eru flotti spilarar og mikil virðing til þeirra og ég held þeir eiga mikið inni allan, sko. Ég get sagt það, sko. Þannig að, ég er spenntur. Ég mæti á næsta ári, bara feskur í þetta. En ég væri líka til að hendi eitt special shoutout. Ég vil sjá Overwatch aftur á markaðunum á Íslandi, sko. Já, það eru fleiri. Já, ég er að kalla eftir því, sko, en ég vil koma því til skila, sko. Algjörlega, það verður að gera það eftir, ég meina Rísandinn er mikill, en annars bara, einmitt, til hamingju strákar og við erum með bygara handa ykkur og það er einn á mann nema náttúrulega Sasa-greið, hann fer ekki að því hann er ekki á staðnum. Nei, hann er ekki á staðnum. Já, gera það þannig. Það er kannski flott. Þetta er geðveiku byggar, sko. Vá, er þetta alveg gutt? Já, 18 gæru þetta allt, sko. Veistla, maður, herði, bara geðveikt. Þá segi ég bara einmitt enn og aftur til hamingju Dusty. Takk fyrir.